Kan zapi ten kan i manh si ahcun dai kho dai deuh in um kho in i zuam hna usih law Pathian thangṭhatnak hram kan thawk pah hna lai. Kan caan kha nazi 12 na si caah nazi 12 a tling cang i hika hmun ah hmasa bik ah chim ka duhmi cu Pathian nih zarhpi zarhkhat chung lam a kan hruai i damnak a kan pek i hi a tlang thiang chungah mah thangṭhat ding in a rak rami si usih. Rianṭuan ruangah rat duh ko nain a ra kho lomi vialte le a dam lo i rat duh ko nain a ra rih kho lomi an umnak hmun cio zong in Pathian nih hika hmun a rami siseh a ra kho lomi kan zapi ca hin a thar in Pathian nih thluachuahnak kan pe ko seh ti kha hmasa bik ka vun chim ka duh. I kan caan nihin hi kan an rak program an ṭial ning vialte kha a si dih ko natein a karlak ti ah pakhat chapmi a um. Cucu rianṭuantu Zelianpa kan biakinn a kan thianhpiak dingmi kha a hram a thawk cang lai caah khan thlacampiaknak a um te lai i a karlak ah pastor nih phungchim lai ah ka hin an rak kah te lai i kha te kha nihin ah tuzing ah a thar in aa betmi a si ti kha vun langhter ka vun duh. I Bible ca ka rak rel lai i Bible ca ka rel dih tikah Ngunte nih thla kan campiak lai hramthawknak mah dih khan amah le chang tein kal khawh kan rak i zuam te hna lai ti kha ka vun chim ka duh. Bible ca ka vun rel ta lai. Khrih pum kha ṭhanter awkah Pathian mi vialte cu hi bantukin Khrihfa rianṭuan awkah a thim hna. Cucaah kan zumhnak le Pathian Fapa kan hngalhnak i pakhat kan sinak ah khan kan i fonh dih lai. Lungthlin nutling patling kan si lai i Khrih tlinnak a sang a san ning taktak zong kha kan phan ve lai. Midang a palhter tawntu hlen tawntu hlen hlenthiammi hna cawnpiaknak nak tilet le thlichia bantuk a simi nih a kenkip ah a cong a kenkip ah a choihmi ngakchia bantuk hna si ti loin kannih cu dawtnak lungthin in biatak kha kan chim deuh awk a si i kan lu a simi Khrih lei ah khan a lamkip in kan ṭhan awk a si. Khrih cu lu a si i amah chungah cun pum cu a ningpi in a khinh. Pum chung i a ummi thliah le caang vialte nih pum cu kekkuai loin an ṭem an ṭawn i pum chung i a ummi nge hna nih anmah le an ṭuan awk cio an rian ṭuannak thawng khan pum cu a ningpi in dawtnak in a ṭhang. Thla kan cam lai. Dawtnak in a khat i misual kan cungah velngeitu kan biakmi kan Pathian Bawipa, nangmah dawtnak le zaangfahnak thawngin tuzing tuchun na ceu dawh thar te lawng na kan phanhpi si loin atu caan thengte ah hin Bawipa nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha na kan pek caah na sinah lung kan lung aa lawmmi na min kan thangṭhat ko. Mawliam bikmi ka Pathian Bawipa hi kan i pumhnak ah nangmah tu nih Bawipa na kan umpi zungzal i na kan zulhdawi zungzal timi fiang te kan thei caah na min kan thangṭhat fawn. Kan pumhnak a hram a dongh tiang nangmah tu nih lam kan hruai na thlarau thiang in zawtfah ai hramnak le ṭihnung thinphang thlalaunak vialte in kan kham law dam tein nangmah an thangṭhat kho ciomi kan si khawh nakhnga nang tu nih lam kan hruai le kan um zungzal ko tiin a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Siseh tu cu kan dihlak tein a dir kho kan dir hna la Bawipa kan thangṭhat ṭi hna la. Ni khua. Kehlei mi hna lam an kal, mi zengmi hna zong an dam, Jesuh thawngin. Cucaah hawidawt na sinin dihlak in rak panh ve law, na thilri cu an chan lai, kan Bawipa nih. Damtertu Bawi Jesuh kan ngei, kan thlarau thilrit vialte Jesuh cu chim hna u sih. An damter lai, ṭhawnnak an pek lai, lawmhnak daihnak hnangamnak in a khat lai. Retheimi le thilritmi ka sinah ra u a ti. Nan thilrit kan chan hna lai, dinnak kan pek hna lai ti. Cucaah hawidawt na sinin dihlak in rak panh ve law, na thilri cu an chan lai, kan Bawipa nih. Damtertu Bawi Jesuh kan ngei, kan thlarau thilrit vialte Jesuh cu chim hna u sih. An damter lai, ṭhawnnak an pek lai, lawmhnak daihnak hnangamnak in a khat lai. Sibawi ṭha bik Jesuh, minung sifak thleidang lo, lungtak in a zummi paoh, damnak tak cu an co lai. Cucaah hawidawt na si, Thingthei in Jesuh panh law, damnak lawmhnak hnangamnak cu an pek lai. Sibawi ṭha bik Jesuh, minung sifak thleidang lo, lungtak in a zummi paoh, damnak tak cu an co lai. Cucaah hawidawt na si, Thingthei in Jesuh panh law, damnak lawmhnak hnangamnak cu an pek lai. Damtertu Bawi Jesuh kan ngei, kan thlarau thilrit vialte Jesuh cu chim hna u sih. An damter lai, ṭhawnnak an pek lai, lawmhnak daihnak hnangamnak in a khat lai. Sibawi ṭha bik Jesuh, minung sifak thleidang lo, lungtak in a zummi paoh. Vawlei zawtnak fahnak tili le chunglei minmei dang zam hmanhseh, an cin dih lai Jesuh min ṭhawnnak in. Jesuh min sunglawi an theih ah, rulhreu ṭhawnnak cu an zaam dih. Vawlei zawtnak na nunnak Bawipa pe. Thihnak. Pathian sinah kan fale caah thla kan cam hna lai i fale kha dir hau lai lo nanmah ṭhutnak te khan dai te khan rak ṭhu ko timi te kha mun chim ta ka duh. Thlacam hna usih. Vancung khua i a ummi kan Pa hmasa bik ah na min thiang thangṭhat in ko seh. Na fale na kan dawt i zan na ka muitu zing le ka ceu dawh hna zong dam le lawm ti na kan phakter lawng si ka Pa. Tuzing chan hna zong tuzing chan hna zong ah nangmah biakinn thiang phanh khawhnak chan ṭha na kan pekmi cungah kan i lawm. Tuchan zong ah na fale si ngakchia zong Bawipa mah le group cio ah Bawipa na Pathian cawn ding an kal cang lai. An kal tikah an cawn tik zong ah ka Pa nangmah nih rak umpi hna law an cawnmi na bia nih hmailei an nun lamthluan ah ka Pa fimchimtu a si khawh nakhnga zong nangmah nih zungzal nangmah nih an cawnnak ah rak umpi ko hna. Bantuk te hmailei chan zong ah Bawipa bochan awk tlakmi fanu fapa ṭha an si i nu le pa lung a lawmhtertu lawng si loin ka Pa Khrihfabu pi nih bochan awk tlakmi fanu fapa ṭha an chuah khawh nakhnga zong nangmah nih a zungzal nangmah nih fim rak chim ko hna rak umpi ko hna zong thla kan cam. Culong silong ka Pa siasiamah te zong nangmah nih na kan thimpiakmi an si bantukin an cawnpiak hna tikah ka Pa a cancan ahcun an ngaihchiatnak le an vuivai caan zong tampi kum lai sihmanhsehlaw nangmah sinin a rami Bawipa fimthiamnak in khan kan fale an cawnpiak hna tikah lungsau thinfual tein a cawnpiak khomi kan sia siamah te an si khawh nakhnga zong nangmah nih rak umpi hna law lungsau thinfual rak in kha rak pe ko hna. Kan fale caah siseh Bawipa sia siamah te kan thlacamnak au mi vialte zong nangmah nih a thiangmi raithawinak bantuk i rak kan cohlan piak ko tiin cu bia vialte a kan teltu Khrih Jesuh mi bochan in sinah lunglawm tein thla kan cam biakmi kan Pathian. Amen. Siseh mino len thawng kan van thanh ta lai. Tuni kha pum dih in music cawnnak um la le cawnpiaktu kha kan thimmi hna bang khan zalian le koi phun nih khan kan fale ai mel lemi kha music cawnpiaknak um la. Ai mel lemi hna min kha ka van chim ta la. A pakhatnak ah Thluainu, Sangpui, Richard, Frulan, macun Richard, pakhat deuh Grimstad ummi, macun Thang Cung Lian, Mang Lian Sang, Daniel Za Thang, Thawng Ṭha, mah vial khan si la. Mah khawh hnu cun kan hrelh sualmi an um sual ramkulh kan hrelh sualmi an um cun a dang zong kha tel khawh ṭhiam si rih la. Lydia siseh mah khawh cun nan nan fale ca chimh sual nan philhmi hna um sual zong khan pumh dih ah khan te koi phun zalian khan nan van chimh khawh ṭhan ṭhiam hna. A biapi tukmi si cah khan mel le nan philh sual zong khan tuni zong kha kan on rih ko. Cun tuni kha a voikhatnak si lai caah khan tam tuk kha cun cawng lo information le zeitindah kan hruai la timi pawl kha ka hin koi phun le zalian nih khan thawng na thanh te hna le ti nu le pa zong hin tlawmpal cu van umpi hna le zeitindah kan cawn la kan hruai la timi kha na chimh te hna la. Siseh a biapi ngai tukmi simi he kan fale hna hi hnu kum khat kum hnih kum thum ah zeitindah music Khrihfabu ah hin pumhnak hin ti music lo cun a kal kho ve lomi si biapi tuk ve mi si ca khan ti thangṭhatnak ah khan kan fale nih hi hnu kum khat kum hnih ah an a kan hruai khawhnak ding caah khan atu te hin thawk hau. Maca cun ai mel le rih lomi an um sual zong ah khan a ngah rih ko e timi kha thawng kan van thanh hna. Mah khawh cun a pahnihnak ah hmaizarh ni 20 le ni hmai tu thla ni 29 hmaizarh lawr dak kha leader training sala le Khrihfabu chung a hlei in rianṭuantu vialte kha a hlei in obligatoris kan ti la cu te mah kha cu rak chuak dih u tiah kan sawm hna. Mah khawh cun a si lomi rianṭuantu si lomi zong kha kan on piak dih hna, rak kai ve dih u, siaherhnak he kan sawm dih hna le a kan cawnpiaktu a sia tlung sala le hmaizarh he nazi 12 a sila na ti khan Viber le Khrihfabu Messenger ah khan update kan van tuah ṭhan te la te. A nazi kha cu zakhat ah zakhat kan van best kho rih lo caah khan lamhai zarh zarh tani kha sila timi kha thawng kan van thanh hna. Mah khawh cun mino hit te thur um la hmai thla April thla nili in niruk sila le ningani zan lei in kan kal la le zarhteni kan um la ma cun zarhpini zingka te ah khan kan rak tlung ah le zarhpini kha mino caan hman si te la le maka khan direct kan kan rak ra ti la timi thawng an van thanh hna le zaangfahnak tein kan fale kha nan fale kha ai mel mel le rih lomi an um sual zongah khan tuni kha pumh dih ah khan kan on le mel le tuah kha a ngah rih ko. Mino upa sin kan rak kan chim u law a si khawh chung a tampi in kan fale mino hna kha nan man ah khan cun nan fale kha thazaang rak kan pek piak hna u. Tu kan kal dingmi hi biapi ngai. Mino vialte kan i naihniamnak kan hawikomhnak tampi a kan bawmtu sila tiah ruahchannak kan nei. Macun hmaizarh zarhpini mino caan kan hman dingmi zong kha mika khin tampi timhlamnak ngeih kan i tim. Mah ca cun thazaang rak kan peu tiah kan i sawm hna. Mah vial kha si. A baumi um sual ahcun Viber le Messenger in thawng thanh ṭhan te hna la ka lawm. A hmasabik ah nihin a tlangthiang rak kai khomi pumpak pakhat cio kan biakmi Pathian nih damnak, thluachuah, hnangamnak, daihnak in pe ko hna seh timi te kha ka hin thluachuah kan in hampiak hna. Cun a hlei in nihin ah khi ka lei khin a hnu lei ah lang i sun lei in tlangval Pa Siang kan sinah a rak i pum kho i Pa Siang zaangfahte vun kan dir pek ta law khual kan pai kan beng pek ta hna lai. Kan i lawm. Mino tete hi bantuk i khual an tlawnnak tete ah Zarhpini ah hin mino lio ah hin nuamhnak a tam tuk McDonald te hna a dangdang kalnak tam tuk ko natein Khrihfabu ah an rat duhmi hi Bawipa sinah lunglawmh awk chim awk tlak a si ti caah khan atu zong kha donnak hlei tein kan vun tuahnak si Bawipa nih thluachuah an pe seh. Kha vial kha donnak vun si selaw nihin hi thawng kan thanh dingmi te hi special ngaimi te a si i ṭha tein nan rak ngaih ding ah khan kaan sawm hna. Nizan kha EC meeting kan tuah i kan tlamtling ngai. Upa thar lawng te cu kan si i nan theih bantukin January thla vun thim chommi kan si i March, February, March thla thum hmanh tling deuh lo a ṭuanmi kan si hna tikah upa lawnglawng hmanh ah 18 kan si. A zapi te department ning cu 36 kan si natein EC cu 18 hrawng kan si i kha vialte rianṭuan timi vun ṭuan ni meeting vun tuah cu a har ngai dingmi khi a si natein Bawipa lamhruainak thawngin kan EC meeting zong tluang ngai kan zaten kan nih pah buin a dih dongh tiang nuam tein EC meeting kan tuah khawh i kan duh kan herhmi zong a tlamtling ngai caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hmailei kan kalnak ah Bawipa nih lam kan hruai chin ko seh timi te zong kha vun chim chih ka duh i a chung a te saih pawl tu kha cu hmaizarh lei ah caan a um tikah kan thanh chap ṭhan te lai. Nihin ah hin a biapi tukmi thawng thanh dingmi um caah zeidang ka thanh lai lo i mah cucu ka vun thanh lai. Kan hnulei January thla ni 13 ah khan GCBC nih ca an rak kan pekmi a um. Cu ca an kan pekmi ahcun a chungah ca aa ṭialmi cu nan Khrihfabu le kan Khrihfabu hi hmunkhat te ah kan umṭi lai ti an duhnak ca ding ah khan i ton an duhnak kong si. Kha ṭha tein rak ngai u law March ni January ni 13 ah ca an rak kan pekmi cu hmunkhat te ah um khawh ti nak hnga ding caah i tonnak ding i tonnak caah hei ti ko si i tonnak caah an rak kan pek. Cu ahcun pastor le chairman le secretary nih thlacamnak te he kan on i kan ceih hnu ah ca kan hei leh hna, appointment kan hei pek ve hna i mah tikah cun an kan rak kan leng ko u kan ti hna i an rak kan leng, an OCD lak in an rak kan leng. Cu cu zong ahcun pastor le chairman le secretary lawng kan si. Mah dih hnu ah khan mah an rak rat i an pakua ning i an rak rat tikah khan ca an rak i kenmi ummi mah hihi ca hi si. Ca an rak i ken i cu ca chung ahcun bufonh an duhnak kong kha an ṭial i cu tikah a kan ti. Kannih zong nih an ṭin in khan OC meeting kan vun auhpiak ve colh hna i OC nih kan ceih hnu ah a hihi cu kannih hi Khrihfabu ngan kan si caah direct piin ca a rami top kha EC in general in vun kal colh i vun tuah cu mipi ca zongah biafiang an kan thei deuh lai lo an kan hal ah cun anmah lei zong an lung chung taktak zeitindah an hmuh ning si timi minung pathum lawng cun si kho ti lo tu cu a ngan deuhmi si caah kan ti. OC kan zapi tein kan pastor tel in minung 10 le anmah kha ca kan pek hna i nithla kan hei tuk hna i mah cun caan an kan pek i GCBC ah kan va i tong i biaruahnak kan ngei i cu an ca an rak kan pekmi zong cu tlawmpal kan va ceihṭi hna i cu dih hnu ah cun an rak kan lehmi cu zeikhom paoh siseh law kan ca te hi nan GM ah rak kan chuahpi piak ko law nan duhnak le bia nan rak kan chimhmi le nan kan lenmi kan i lawm tuk ko. Sihmanhsehlaw kan ca kan in pekmi hna te a chet pariat ummi te kha nan Khrihfabu ah va kan luhpiak u law general nih rak kan ceihpiak u law mah i nan result te kha theih kan duh ko ee tiah an ti. Kan ngaihchia hrimhrim lai lo, general tu ah khan rak kan chimpiak ko u tiah an ti. Cu caah cun kan rak ṭin i OC nih kan ceih ṭhan i kan ceih hnu ah direct in GM ah kan kalpi hnga ma kan ti nain punghman March thla EC meeting kha nizan ah kan ngeih ko caah khan EC ah kan luhpi ṭhan i EC in bia kan fun hnu ah general hi a ra laimi zerh pani pumh dih in general auh ding in biachahnak EC nih kan tuah. Macute cu thawng kan vun in thanh duhmi hna a si i kha tikah khan pinlei kan lennak le ca vialte kha a zapi tein Viber ah kan rak in thlah piak dih hna le Viber in nan rak rel dih le zeihmanh thuhnawhmi um le lo, a dik le clear tein ṭha tein nan rak rel cio dih le zei paohpaoh. Cun hika i an chet an ṭialmi vialte zong zapi tein nan rak zoh dih lai. Cun anmah nih an kan anmah nih ca an kan pek hnu i kan va len hna lio tan i kan pastor biachim ding kan fial i kan pastor zong nih biachim ka palh sual lai a ti, ṭha tein ca a ṭial. A ṭial dih hnu ausi ah kan chimh. Pastor nih timi cu hi bantuk hi biapi tukmi si caah amah duh paoh in a ṭial a tuah timi zong ti khawh sual le i lungrum sual zong a fawi caah nanmah zong ka theithiam ti ṭha tein ca an kan ṭial. A ṭialmi kha a kan rel piak. Kan rel dih hnu ah kan co kan zoh i kan lungtlin deuh lo nak a bia te ka remh awk ṭha la ma kan ti. Cu hnu ah remh i lungtling tein ca zong kan pek i bia kan vah ruah bia ruah zong kan i nuam ngai. Anmah nih Asia dawr ah meh rawl an rak cah i meh phun li bak an kan dangh. Nuam tak in anmah lei zong kanmah lei zong kan bia ceihmi cu zakhat ah zakhat a tling lo na tein khan kan tlamtling lai lo timi bia kan va chimhmi hna ah khan kan i harh ko lai timi bia kan chimhmi hna ah khan ngaihchia lo tein lung lungnuam tein an kan co i biaruah tluang tein kan i ruah hnu ah nan GM te ah va kan kalpi u law zei bantuk nan si paoh zongah nan result te kha nan rak kan pek ahcun kan i lawm ko lai an ti. Cucaah cun hmaizerh kha GM meeting kan ngei hna lai. Pum dih in GM meeting kan ngei lai i cu chung ahcun zeiti pungsan in dah biachahnak kan tuah lai ti pawl zong kha ṭha tein nan rel lai lo caah a biapimi si caah a tlangpi cu ka thanh ko lai. Ṭha tein rak ngai te ulaw caan a ra rih ṭhiamṭhiam lai. Nizan ah EC nih kan fun khawhmi cu ṭhen thum ṭhen hnih lungtlinnak in biafunnak kan tuah te lai kan ti. Cun kuthliar in siseh ti zong a duhmi an um i ca in ṭial siseh ti duhmi zong um i cu chungah cun ca in ṭial nih a tei caah ca tein kan ṭial lai ti zong kha kan ti. Mah cun kan zulhphung ding te methak hnga ding ca zong kha kan i ṭial cia dih cang. I hitihin an kan halmi ka lungtling a timi nih zah ding, ka ling lo a timi nih zah lo ding ti bantuk zong thlak ding zong kan ṭial cia dih i kan chiah dih cang. Makhate kha nan sinah a rak phan lai tu zep tu zan lei ah hin pum dih in hin ka rak thlah lai i makhakha nan rak rel cio lai. Zarh khat chung theihfian deuh lomi le hal duhmi um si ahcun pastor, chairman, secretary sinah hal khawh a si lai. Cun a ca um ko nan ti si ahcun cu tining te cun a si te lai i khakha hmaizerh kan meeting ding si lai. Anmah an bialehmi donghnak te ah ka vun nolh ṭhan lai. Phundang ah ruat hrimhrim hlah u. Nan har dingmi kan theihthiam cang. Kum tampi kan rak kalṭi hna i nanmah lei zong nan rak zaw kan theih ko, kanmah lei zong kan zawmi si i zei bantuk a si paoh hmanh ah dawtnak te he nan kan zohpiak tu kha kan duh ko. Dawtnak te he kan zohpiak u law zei bantuk result nan kan pekmi zong kan thinhung hrimhrim lai lo, mawh kan in phorh hrimhrim hna lai lo. Kanmah zong kan cohlan thiam ko lai. Nanmah cu nu le pa can nan si caah kan kan duhnak kan rak in halmi hna cungah a ruah zia rak kan thiam u. Kan thinhung hrimhrim lai lo. Nanmah zong va buai ciat lai ci u. Do te rem te in nan duhnak te kha rak kan chah piak ko u tiah bia in kan cah. Kha kha vel kha thawng ka thanh mi selaw a bultan tuk sual a si si ahcun ca tu nih a rak zulh ṭhan te lai i ka thanh hnawhchan bikmi cu a ra laimi zarhpini pum dih in general meeting chinchat ca pekmi kong bufonhnak kong ah meeting kan ngei lai timi te kha si ko ka lawm. A dir khomi paoh dir usilaw chawnghlang number 12 kan rel ṭi hna lai. Nunnak changreu. Jesuh nih cun, Biatak kan chimh hna, Moses nih a rak in pekmi hna kha cu vancung changreu kha a si lo, vancung changreu taktak an petu hna cu ka Pa hi a si. Bawipa, cu changreu cu kan pe zungzal tuah, tiah an hal. Jesuh nih cun nunnak changreu cu keimah hi ka si. Ka sin i a rami cu ahohmanh an rawl a awk lai lo i keimah a zummi cu ahohmanh an ti a har lai lo, a ti. A ka thlahtu nih tuah seh ti a ka duhmi cu a ka pekmi vialte kha pakhat hmanh thlau loin ni hmanung bik ni ah nunnak i an dihlak in thawhṭi dih kha a si. Zeicahtiah Fapa kha a hmu i a ka zummi paoh cu ni hmanung bik ni ah nunnak i thawhter kha ka Pa duhmi cu a si, a ti. Vancung i a rung ṭummi changreu cu keimah hi ka si. Hi changreu a eimi paoh cu zungzal in an nung lai. Ka pekmi hna changreu cu ka sa hi a si. Kei cu nunnak kha a ngeih i duhdim tein a ngeih nakhnga caah ka ra. Pathian duhnak kha nan duhnak ngan bik i a chiahmi cu lunglawm i nan va si ah Pathian nih nan duhnak kha a tlinter lai. Bawipa nih kan rian chung thluachuahnak kan pek ko seh. Cun i man hna usih law thla kan cam hna lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ṭha tukmi Pathian na min thangṭhat in ko seh. Velngeihnak vialte nangmah ta si ko seh. Ka Pa kan i lawm tuk hringhran. Zarkhat chung kan tlawlennak, kan ṭhutdennak le kan rianṭuannak cio lam ah kan hruai i a kan kilvengtu Bawipa nangmah na si caan na min thangṭhat um ko seh. Cu lawng hmanh si lo tu chun ni caan zong ah hika hmun ah nangmah thangṭhat ṭi kho ding lam ah kan hruai ṭhantu zong nangmah na si. Ka Pa kanmah tuah khawhnak pakhat hmanh ai tel lo na dawtnak na vel thawng lawng te an si. Tuzing caan ah Bawipa zawtfah ruangah siseh dangdang khual a tlawngmi vialte hna zong Bawipa kan sinah ai tel kho hna lo an i tel kho lo. Bawipa an umnak hmun lam ha cio in Bawipa nangmah tu nih umpi hna law a dam lomi vialte nih damnak an hmuh khawhnak hnga ding ca zong a thla kan campiak hna. Kan Khrihfabu Bawipa nihin ni tiang lam na kan hruaimi cungah ka lawm ning kan thangṭhat. Taksa thinlung thlarau an dammi Khrihfabu kan si khawhnak hnga ding ca zong nangmah sinah thla kan cam ṭhan. Hi ra laimi 2025 chung kar kan hlan lainak vialte zong ah nangmah nih kan telpi ṭhan law Khrihfabu nih program a neimi vialte pakhat hnu pakhat in kar kan hlannak ah Bawipa nangmah nih na kan telpi nak hnga ding ca nangmah sinah thla kan cam. Ra laimi caan chung zongah Siama Nancy Ṭhapar hmang in hika hmun zongah crusade tuah ding kan si. Bawipa hi crusade kan tuahnak zongah nangmah na kan telpi ṭhan i Bawipa hallelujah member dihlak vialte zong nih hlawknak kan hmuh khawhnak hnga ding ca zongah na sinah zaangfah kan hal ṭhan. Na fanu ai timhtuahnak vialte zong nangmah nih na hman ṭhan i na umpi ṭhan i hika a ratnak ding lamthluan vialte zongah nangmah nih lam na hruai ṭhan i dik le cu caan a phak tikah lunglawm thanuam tein hika hmun ah Bawipa na dawtnak na ṭhatnak kan chimṭinak hnga ding ca zongah na sinah thla kan cam ṭhan. Cu lawng hmanh si loin Bawipa Nubu nih program kan neihmi vialte zong Bawipa nangmah kut chungah kan rak chan ṭhan. Bawipa hi program kan suaimi vialte hi nangman na kan telpi lo ahcun minung nih program kan suaimi vialte cu pakpalawng menmen a si ko lai. Cucaah nangmah telpinak kan herh i Bawipa nangmah lamhruainak kan herh ko. Nubu zong nih gospel kal kan i timnak ah Bawipa nangmah nih kan zaangfah ṭhan law kan i timhtuahnak le Bawipa kan ṭhut kan dirnak ah nangmah nih kan umpi ṭhan i kan kal tik zongah nangmah lian ngan sunparnak a langhtertu kan si khawhnak hnga ding ca zongah na sinah thla kan cam ṭhan. Program kan neihmi pakhat hnu pakhat in kan tuah kan ṭuan tik zongah nangmah nih kan umpi ṭhan ko tiah zaangfah kan nawl ṭhan. Mino na program a neihmi vialte pakhat hnu pakhat in Bawipa tlamtlinnak hlawhtlinnak an hmuh khawhnak hnga nangmah tu nih lam hruai hna. Hi mino vialte hna zong nangmah tu nih thluachuah pe hna lam hmailei caan zongah zohchun awk a tlak i bochan awk a tlak mi le rinhchan awk a tlak mi fanu fapa an si cio khawhnak hnga ding ca zong a thla kan campiak hna. CE ne program a neihmi vialte si hna seh Bawipa nangmah nih na theih dih nangmah nih a ṭha bik ni tin in lam kan hrui hram ko te zaangfah kan in nawl ṭhan. A ra laimi hmaizarh chung zongah hika hmun ah GM meeting tuah ding kan si ṭhan. Meeting kan tuah tik zongah nangmah nih kan zaangfah pakhat le pakhat i hmuh thiam lonak i theihthiam lonak zeihmanh um hin lo tein Bawipa kan lai ah nangmah cawlcang law pumpak pakhat cu kan nunnak ah nangmah tu nih hmunhma rak la ṭhan ko te zaangfah kan nawl ṭhan. Cu lawng si lo Khrihfabu chungah hruaitu upa dihlak vialte le pastor ca zongah thla ka cam ṭhan. Bawipa na hmaika hin a tlingmi hohmanh kan um lo. Bawipa se kan pakhat le minung pakhat karlak hmanh ah hin ṭhatnak a tuah kho lomi kan si. Sihmanhsehlaw Bawipa kan sualnak le kan palhnak man kan ceih lo in ṭhatnak na dawtnak a thar in a kan hrawm ṭhan ca hi Bawipa ka lawm ning thangṭhi um ko seh. Hi Khrihfabu kan kan ṭhihruainak ah hin ka Pa nangmah nih kan zaangfah. Kanmah duhning in Khrihfabu ṭhihruaimi si loin nangmah duhning in Khrihfabu ṭhihruai khomi kan si khawhnak ah ding ca kan zaangfah. Ka Pa kanmah duhnak kha Kanmah duhnak kha ai tei khomi kan si khawhnak hnga ding ca zongah kan zaangfah. Khrih nangmah chungah hin nundan kan thiam khawhnak hnga ding ca zongah pumpak pakhat cu kan nunnak hin nangmah tu nih fiannak kan pe ṭhan law kan bawm ṭhan ko. Bawipa kan ruahnak le kan hmurka kan leidang hin nangmah nih kan veng law hi kan hmurka kan leidang zong hin nangmah nih kan thleng law kanmah duhning in a holhmi si loin nangmah duhning in a chim a phuangmi a holh khomi kan si khawhnak hnga ding ca zongah hin na sinah zaangfah kan in nawl ko. Bawipa kan zaangfah. Bawipa nangmah nih kan umpi hram ko. Mualphonak ningzahnak vialte chung in kan khamh law ka Pa. Zalong tein nangmah tu nih kan lakah cawlcang hram ko ti zaangfah kan nawl ṭhan. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bawipa na min thangṭhat ko seh. Bawipa Kharsan Khrihfabu hi Bawipa Hallelujah Bawipa nihin ni tiang na kilvenmi cungah ka lawm i na min kan thangṭhat. A chung i ummi member dihlak vialte hallelujah ngakchia bik in upa bik tiang he Bawipa kan zoh hmanh. A tlingmi hohmanh kan um lo minung he Bawipa zei hen kan si nan hakar ah hin na kan tan. Minung menmen a simi he nan Bawipa na ka na na kar na kan tan i kan zawn na kan ruah ti hi ka ruah tikah Bawipa ka ruahnak nih a phan lo. Bawipa na ṭha tuk e, na ṭha tuk e, Bawipa ka lawm nih thangṭhat um ko seh. Kan Khrihfabu Bawipa pumpak pakhat cio nih Bawipa nangmah cu hallelujah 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 thlarau le biatak in an bia i an thangṭhat khomi Khrihfabu kan si khawh nakhnga ding ca zongah na sinah thla ka cam ko. Bawipa hallelujah tu zing caan ah hin Bawipa tu chun ni caan ah Bawipa Khrihfabu ca thla ka cam tikah hin Bawipa kei misual nu zong hi ka tling hrimhrim lo Bawipa a tling tukmi Pathian nangmah kan sawm. Bawipa kan duhnak vialte le kan herhmi vialte cu Bawipa nangmah nih nang hngalh dih ko. Hallelujah Bawipa kan herhmi vialte theih dih tu nangmah na si keimah nih cu ka chim kho lai lo. Nangmah nih kan zangfah Bawipa pumpak pakhat cu kan nunnak ah nangmah tu nih bia chim ṭhan ko te zangfah kan nawl ṭhan. Cu lawng hmanh si lo Bawipa kan Khrihfabu zong na kan zangfah. Atu ah Bawipa mission rian a ṭuantu Job te chungkhar zong Bawipa nangmah nih damnak he lam na hruaimi hna cungah ka lawm i na min thangṭhat ko seh. An rianṭuannak kip ah Bawipa a lam kip in Bawipa na thil ti khawh ṭhawnnak a lang i nangmah lian an sunparnak a langnak hnga ding ca zongah. An ca thla kan campiak hna, taksa thinlung thlarau in damnak pe hna. Bawipa zumlotu hna he Bawipa an tlawhnennak le an ṭhutdirnak zongah na dawtmi na fale an si. Bawipa nangmah tu nih umpi zungzal ko hna tiah an ca thla ka campiak hna. Cu lawng hmanh si lo fapa Van Dawt Lian ca zongah thla kan campiak ṭhan. Na biathiang a cawnnak ah Bawipa nangmah nih umpi ṭhan. Bawipa a dih dong tiang zong he Bawipa nangmah min in Bawipa a kai khawhnak ah le pehzulh khawhnak ah ding ca zong ah thla ka campiak. Nangmah tu nih lam hruai a siang kai dih tik zong ah Bawipa hallelujah hman awk a ṭha i nangmah lian nan sunparnak a langhtertu fapa a si khawhnak ah ding ca zong na sinah thla ka campiak. Bawipa a ca zeihmanh tuahpiak khomi kan nei lo, zeizong vialte tuah khotu Pathian nangmah kan in sawm. Kan Khrihfabu chungah fanu fapa rosung na kan pekmi vialte hna an siangkainak cio ah Bawipa hlawhtlinnak tlamtlinnak le teinak he lam na hruai hna i anmah le an catang ning cio in teinak an hmuh khawhnak hnga ding caah siseh hmailei caan zongah an i timmi kawltung an phak khawhnak hnga ding ca tiang zong thla kan campiak hna. Bawipa na min thangṭhat ko seh. Hi fanu fapa na kan pekmi tete hna hi nangmah lian an sunparnak a langhter i Bawipa nangmah duhning tein Bawipa a ṭhu a dir i umtu hai her zia le ṭhut dir zia thiammi nangmah lian an sunparnak a langhtertu na tete ṭha an si khawhnak hnga ding ca zong a thla ka campiak hna. Thluachuah a phortu an si khawhnak hnga ding ca zong a thla ka campiak hna. Lam a hruaitu nangmah si law Bawipa lam ding lam ṭha a hmuhsaktu kha nangmah si hram ko te a ca an ca thla kan campiak hna si. Cu lawng si lo kan Khrihfabu chungah Bawipa dawtmi na fale hna Bible siang a kaimi vialte an dihlak ca zong a thla kan campiak hna. Na bia hi Bawipa a thuk i sang hringhran an cawn tikah hin nangmah tu nih fiannak pe hna law hngalhnak he pe chinchin ko hna tiah an ca thla kan campiak hna. Nangmah tu nih a dih dong tiang an pe zulh khawhnak hnga ding ca zong a thla kan campiak hna. Nangmah tu nih lam hruai zungzal ko hna tiah an ca thla kan campiak hna si. Kan Khrihfabu chungah taksa rian kan ṭuannak cio zong ah hlawhtlinnak tlamtlinnak na kan pekmi cungah kan i lawm i tuah khawh ṭuan khawhnak na kan pekmi cung zongah kan i lawm nin thangṭhem ko seh. Hi nu pin lei zongah Bawipa pe zul tein kan ṭuan khawhnak hnga ding ca zongah hin na sinah zaangfah kan hal ko. Bawipa damnak kan herh, ṭhawnnak kan herh, Bawipa nangmah lam hruainak kan herh ko. Tuni caan ah Bawipa rian a nei rih lomi vialte hna ca zongah thla kan campiak hna. Praxis an kalnak le Bawipa larling in an kalnak cio le an kawlhawlnak cio zongah hlawhtlinnak tlamtlinnak an hmu i Bawipa a rauhlan hrimhrim ah hin rian ṭha zong an hmuh cio khawhnak hnga ding ca zongah an ca thla kan campiak hna. Motor theory siseh motor mong a ter tum cuahmah mi vialte an dihlak ca zongah thla kan campiak hna. An i zuamnak le an cazaunak zongah na umpi hna i tiklu cu caan a phak tikah tlamtlinnak hlawhtlinnak le teinak an hmuh khawhnak hnga ding ca zongah thla kan campiak hna. Kan Khrihfabu pumpak pakhat cio nih kan herhmi vialte Bawipa nangmah nih na hngalh dih ko. Aw taksa pumsa in a dam lomi vialte nih Bawipa na min in damnak luatnak an hmuh khawhnak hnga ding ca zongah an ca thla kan campiak hna. Si le ai in an thlopnak le ti le rawl an neimi cung zongah na thil ti kho ṭhawnnak a lang ṭhan i Bawipa na min in damnak an hmuh khawhnak lai na sinah thla kan campiak hna. Sibawi lak i sibawi ṭha bik na sinak Bawipa a dam lomi hna an cung zongah than rak i phuang ṭhan ko. Hallelujah Bawipa thinlung in a dam lomi vialte ca zongah thla kan campiak ṭhan hna. Thinlung ruahnak in a dam lomi vialte nih damnak an hmuh i Bawipa Jesuh na min in luatnak an hmuh khawhnak hnga ding ca zongah thla kan campiak hna. Thlarau lei in thazang a dermi nih thazang caan ah ṭhawnnak an hmuh ṭhan khawhnak hnga ding ca zongah Bawipa na sinah zaangfah kan nawl ṭhan. Bawipa nangmah lila tu nih na aw kan theihter ṭhan law na bia kan hngalhter ṭhan ko ti na sinah thla kan cam. Tuzing caan ah hin Bawipa sui le ngun chaw le va kan hal hrimhrim lo. Bawipa nangmah thiang thlarau ṭhawnnak kan herh e. Bawipa kan Khrihfabu nih a herh bikmi cu Bawipa nangmah na si. Kan herhmi vialte Bawipa nangmah nih theih dih. Bawipa kei misual nu nih ka hal kho lai lo. Aw ka chimh cawk lai lo. Bawipa na theih dih kan cah ṭha bik na tiin lam kan hruai lo thluachuahnak kan pe hram ko ti na sin ah thla ka cam. Tuchun ni caan ah duhfah ko ngai in ka chim ka rel sualmi tampi um lai. Bawipa ka ngaithiam. Bawipa nangmah duhning in si ko seh. Nangmah duh bang si ko seh. Kan Khrihfabu nangmah duhning tein lam kan hruai hram ko tiin Khamhtu Jesuh Khrih na min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Baik, depan Vai caan hi kan hman bel cio tuk lo e kan thiam lo e a ruah kan thiam lo a ṭha ngai. Bible cang ka vun rel ta lai i chakholh lio ah khan kei zong mithman zong hi a voi khatnak aa ben si ka mithman le ka mit ca kai le kai lo ka tei lo kha a te dih ruah zia rak thiam lo ca vun re zong hi ka mit zong nih a vei ve lo e mithman a ṭha deuh hnga ma ka ti. Kar ka i benh i rak a ruah zia rak ka thiam hram ko. Thawhlawm kholhnak si Bible cacang ka vun rel ta lai. A ṭat kho lomi phaisa bawm kha i zalh u law vancung ah nan ro kha khong hna u. Khika ah cun an khika ah cun mifir nih an fir khawh hna lo i rungrul nih an ei khawh hna lo, lo caah a zor lei an panh bel lai lo. Cun na ro umnak ah na lung zong a um zungzal ko lai, tiah a ti. Kan Cathiang relmi Pathian thluachuah kan pek piak ko seh. Cun thlacam hna usih. Dawtnak in a khat i nitin kan nunnak ah lam a kan hruai i a kan kilveng zungzaltu Bawipa Pathian na min thangṭhat si ko seh. Kannih Carson na fale zong Bawipa nihin ah dam le lunglawm tein nangmah thangṭhatnak ah kan rat lawng si loin nang nih damnak na kan pekmi chung kan rianṭuan hawlmi chungin Bawipa Pathian na sinah lunglawmhnak Bawipa Pathian kan rak putmi hi a thar in rak kan cohlan piak ko ti na sinah bawmh kan hal. Cu lawng si loin thlakhat chung kan rianṭuannak ah damnak ṭhawnnak na kan pek, hlawhtlinnak na kan pek, cheuhra cheukhat cu Bawipa nangmah ta si ti i a hngalmi hna nih an pekmi chungah rak cohlan piak ko hna. An rianṭuannak zongah hlawhtlinnak rak pe chin hna law ngandamnak thluachuahnak rak pe chin hram ko hna ti na sinah bawmh kan hal ko. Kan chawva le kan cheuhra cheukhat na sin in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih na min pakhat bochan in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Nan sualnak cu sen duk bang sen hmanhseh, Hosha bang keimah nih ka ranter lai. Nan sualnak cu ka dawn chung bantukin um hmanhsehlaw ka ṭawl dih cang a ti. Rak kir ṭhan ko hawi dawt Bawipa sinah ka sin rami hohmanh ka ṭhawl bal lo hohmanh ka aw thei in ka um tu sinah cun ka lut lai amah he zanriah kan ei ṭi lai. Ka khamtu Bawi rian cu ka ṭuan cang lai. Zaangfahnak caan sung bik a liam sual lai. Muihnak chungah tlo cang mi kei caah luatnak a si. Thisen sung bik thlenmi. Rak kir ṭhan ko hawi dawt Bawipa sinah. Rak kir ṭhan ko hawi dawt Bawipa sinah. Ka sin rami hohmanh ka ṭhawl bal lo, hohmanh ka aw thei in ka hung tu sinah cun ka lut lai amah he zanriah kan ngei ṭi lai. Ka lut lai amah he zanriah kan ngei ṭi lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Group song sak ding sinatein an ra kho rua lo i zeipaoh sisehlaw nihin chun ah chim ka duh takmi cu hi bantuk in Khrihfabu nihin ni tiang an i ṭhithruainak ah keimah zong caan an vun ka pek tikah hin pastor te le upa rianṭuantu siseh member nan dihlak zong ah hin lunglawmhnak zong vun chim ka duh. Hi bantuk in caan sunglawi vun tin hi a har ngaingaimi a si. Sihmanhsehlaw kanmah bantuk caan ka vun tik tikah hin Jesuh a zultu vialte kha a santlai lo bik hmanh kha ti hrai khat a petu cu thluachuah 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 an hmu tiah Jesuh Bible chungah khan kan hmuh bantukin keimah hmanh caan ka vun tin cun thluachuah cu kan co dih lai tiah zumhnak ka nei. Ka mit hmaan ka vun i bel bel lo ka ti khan aho paoh nan ni dih amin nan pek dih kha zong kha thangṭhat ahcun a nuam hringhran mi si kha bantuk zong kha santlai dih an i bawm dih a ṭhami zong kha aa bawm a chiami zong aa bawm tikah khan makha group kan umnak le Pathian kan thangṭhat ah a hmun kip ah aa komh i kan komh thiam si cun a nuam tuk Pathian thangṭhat hi ti kha Pathian thangṭhat hi cu a nuam tuk hringhran mi a si. Cucaah cun i hmuh thiam i theih thiam hi cun zeizong vialte hi a tlamtling Pathian duhmi zong kha a si hrimhrim. Nihin ni ah hi thla a kan campiaktu mino mino pawl zong hla nan kan sakpiak cun solo in siseh cun a dangdang vialte thong nan kan thanhmi cungah siseh hi vialte nihin chun ah caan a tlaimi caan a hmangmi a rami kan zapi a thar in Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh ti kha vun chim ṭhan ka duh. Atu cu Zalian pa caah pastor pa nih thlacamnak a rak ngeih lai. Cu dih hnu ahcun thawngṭha chimnak amah nih rak peh ṭhan te lai. Cu dih hnu cun a kal ṭhan te lai amah le sining in mitsur hram dinnak tiang a dongh tiang a suahpiak tiang amah kut cungah kan pek. Pathian dawtnak le zaangfahnak thawngin March thla a zarh thumnak a zarh linak kan van ti la cuti zarh ngam caah Bawipa thawngin kan van phan kho. Khrihfabu biakinn khat tein nan rak chuak hna. Hi Pathian nan dawt a si. Khrihfabu pakhat le pakhat kan i dawtnak zong a langhnak a si. Bawipa kan tlaihchannak zong a si. Caah kan i lawm tuk hringhran hmailei zongah atu bantukin Bawipa hmunkhat te ah thangṭhat dingin Bawipa nih nan nunnak ah lam an hruai hna seh damnak an pe hna selaw a tlang thiang ah a rak chuak i a thangṭhat khotu si ko u si ti kha a pakhatnak ah chim ka van duh. Cun a pahnihnak ah tuchun bantuk hi kan Khrihfabu nih kum 16 chungah kan neih bal lomi pakhat a si. Zeicah ti si ahcun tuchun ni caan ah Bawipa nih biakinn a kan pek te lai i cu biakinn hna ahcun rian a kan ṭuanpiaktu an um te la timi hi thla kan rak cam ngammi zong a rak si bal lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kan thlacamnak a hnu a hnu ah a van kan leh tikah cun tuchun ni caan ah pastor lawng kan neih lawng hmanh si ti loin kan biakinn te zong pumpeknak te he Bawipa hmai zoh bu tein tiah thenhpiak dingin ai pumpemi Bawipa rian caah Bawipa nih kan Khrihfabu a van kan pek tikah hin kan lung ai lawm tuk hringhran i cucaah cun Pathian sinah lunglawmh biachimnak thlacam piaknak kha tuchun ni caan ah kan van neihmi si. Hmailei ahcun Bawipa nih kan Khrihfabu thluachuahnak a kan pek lai. Biakinn zong hi kan remh a hau te lai. Biakinn zong hi kan kauh zong hau te lai, a hmun zong a herh ahcun kan ṭhial te lai. Cu lawng si loin pastor zong hi pahnih pathum zong a kan pek khawh. Cu khawh cun rianṭuantu zong hi tampi a kan pek lai. Kan fanu kan fapa hna zong nih Pathian rian kaupi in an ṭuan chin te la ti hi vision kha nganpi in nei chih ko hna usih ti zong kha sawm kan duh hna i atu cu Lai holh in van chim ah khin ka van i laklawh ngai. Norway holh van chim ah le kai laklawh ngai fawn le ansat van ti ah le a laklawh ngai, ansat te van ti le a si lo ka ti, rianṭuantu van ti le a laklawh ngai. Asinain zei si poah rianṭuantu ti khan kan van ti ko lai i a ruah zia kha van kan thiam selaw Bawipa hmai ah rianṭuantu Pathian nih a kan pekmi Pu Zahei Kam kha thlacam pek ding si lai caah hmai ah rak chuak ding in Jesuh Khrih min in kan sawm. Baibal Cathiang relnak le thlacamnak ka neih lai. Cu a dih tikah khan Khrihfa upa nih khan kuttlaihnak kha nan van ka bawmh te lai. Baibal Cathiang ka van rel lai. Mi nih kan cungah tuah hna seh ti nan duh bantuk khan midang cung zongah va tuah ve u. Pathian rian ah hin minung mit hmuh ahcun a lian deuhmi, a fa deuhmi tiah kan ruah men lai nain Baibal nih a kan cawnpiakmi cu mi nih kan cungah tuah hna seh ti nan duh bantukin a ti. Kan biakinn hi hong kan thenhpiak kho hna seh ti hi kan duh bantukin zalian pa zong nih amah nih mi zong nih thian hna seh ti a duh ve ko lai. Sihmanhseh Bawipa caah tiin kan Khrihfabu vialte hika hmunhma ah thianghlim tein lunglawm tein kan um khawhnak hnga ding caah ai pumpekmi vialte cungah hin kan i lawm tuk. Mi nih kan cungah tuah hna seh ti nan duh bantukin midang cungah va tuah ve u ti kha tuchun ni caan ah zalian pa nunnak ah kan hmuhmi a si. Thla kan cam lai. Hallelujah, zungzal a kan dawtu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat um ko seh. Tuchun ni caan ah Bawipa nangmah nih biakinn thiang na kan pekmi lawng si loin nangmah nih hi kan biakinn zong Bawipa thenhlem dingin zalian pa a thinlung le a nunnak ah Bawipa nangmah nih bia na chim i a tisa sinak ah Bawipa vawlei ah Bawipa dam lo in um ko hmanh selaw Bawipa nangmah nih damnak na ka pek ko lai. Nangmah min tein nangmah na rian thiang hi na biakinn te hi ka si khawh tawk chungin cun Bawipa ka ṭuan ve lai i ka thenh ve ko lai tiah ai pumpeknak vialte Bawipa nangmah nih na cohlan i nangmah nih Bawipa thluachuahnak na pek i a taksa caah damnak na pek i hi biakinn le lo Bawipa a thenh tikah a thenhnak ding caah a herhmi thazaang thar ṭhawnnak zong na pek i a thenh tikah Bawipa hmun hnawm hi Bawipa thian ko hmanh selaw a taksa ah Bawipa a thinlung ah nangmah Thiang Thlarau tu nih thianhlimnak hmun Bawipa nangmah nih na pek i nangmah fiang chin an hmuhnak ah cang selaw maw Bawipa hnawm a char tikah hin Bawipa nangmah dawtnak fiang chin in hngalhnak ah cang selaw nangmah he an i pehtlaihnak zong ṭhawng chin selaw cuticun Bawipa hika kan Khrihfabu vialte hna kan ca zongah maw Bawipa thazaang thar a kan petu ah si selaw hika hmun ah kan rat tikah hnangam le lungdai tein kan rat i thianghlim tein Bawipa kan um i dotla tein Bawipa kan um i nangmah sunparnak kan langhter chin khawhnak hnga dingah a can khawhnak ah hi na fapa nih ai pumpak ai pumpeknak vialte hi Khrihfabu nih kan cohlan lawng si loin nangmah hrimhrim nih Bawipa na kan cohlan piak i hi biakinn thennak ding a herhmi vialte hi thluachuahnak na pek khawhnak hnga ding caah tuchun ni caan ah Jesuh na min thluachuahnak kan pek a si. Ka pa hi na dawtmi na fapa nangmah nih na thiang thlarau ṭhawnnak he lam hruai zungzal law hi Bawipa biakinn a thenhnak vialte ah hin nangmah sunpar lianngannak a langh i amah nunnak le nangmah he nan i pehtlaihnak zongah thazaang thar ṭhawnnak a hmuhnak ah cang selaw cuti te cun Bawipa hmunkhat te rian a ṭuan ṭimi na sunpar lianngannak a langhter chin khotu kan si khawh nakhnga hi na fapa nunnak vialte le hi biakinn a thenhnak ding vialte nangmah kut thiang ah chaan buin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuchun hi NCCF Mission Sunday kan Khrihfabu ah NCCF i an mino pastor nu kha a rak ra dingmi a si nain amah kha ka fale he kan si caah hin ka van i har deuh ko caah zaangfah kan nawl ko hna tiah a ti i midang a sa ṭhu dingmi kha kan hmuh khawh ti lo caah a zei si poah keimah nih ka chim lai i thawhlawm tu kha NCCF ah kan rak pek te ko ne la tiah kan ti caah khan tuchun ni caan hi keimah nih NCCF kong kan rianṭuannak tawi tein ka chim lai. Cu a dih hnu ahcun thawngṭha lei ah khan kan kal te la timi ka chim ka duhmi a si. NCCF hi mission hi kan nu le kan pa le hna nih kutput tein suhbu tein an rak thawh i an rak dirh i cutite cun harsami kan Kawlram i Palewa i a ummi hna bawmhnak in rianṭuan an rak thawk. Cu an rianṭuannak te cu Bawipa nih thlaw a van chuah i NCCF mission leader hi a pali tiang i thlennak kan phan i a pakhatnak ah hin Biakpaw a si i Pu Tuan Hmung nih a van chan i Reverend Peter Ngaidam a si i cakhawh in keimah nih ka van ṭuan lio a si. Tukum hi a ṭham a donghnak a si. Le Pathian nih NCCF hi thluachuahnak a kan pek i Meisa ua ah khin rian kan rak ṭuan i cu meisa ua ahcun ṭihnih tung tiah min an pek i cu meisa ua ṭihnih tung timi zawn ah cun pianṭing tiah kan rak timi meisa tung kha pianṭing ti an rak auh i a fawinak in ka chim ahcun zatkuat pakhat bantuk a si. Meisa ua timi hi khuapi pakhat a si i cu khuapi i a pawng ah a ummi khua te kha an si caah meisa ṭih, meisa nih tiah min an rak bunhmi a si. Siamah meisa ua khua ah khan Ngun Lal Lian kha a rak um. Meisa hnih ah khan Siakan in a um i meisa tung ah khan siamah Sui Cin a um i siamah Sui Cin cu atu i Falopa te khuanu hi a si. Atu hi amah hi ral in a zam i kan mission field thar ah kal ding sinain telephone kan i chawnh khawh lonak hi thla hnih a si cang. Atu tiang hi kan i chawn kho lo. Lahkhah zong kan kua kho hna lo. Lahkhah zong an ei ti lo, kan pe kho ti hna lo i zeiti hmanh a satuai tuah khawh lonak Tinbung timi khua ah atu hi an um lio a si. Cucaah cun Ngun Lal Lian kha a van i dinh caah khan Siamah Sui Cin lawng a tang, Kan Yin kha le anmah Palewa leimi nih mino director an lak caah khan rian kha a ṭuantu kha pakhat lawng kan neih timi kha a tawifiannak an chim ka duh. Pathian nih NCCF mission rianṭuannak thlaw a chuah i atu ahcun hlan lio ahcun tangka subu tein an rak i khawl i an rak ṭuanmi kha atu ahcun kan Kawlram tangka in ting thong khat le ting thong hnih karlak in mission rian kan ṭuan lai i atu hi March thla atu April thla zarhkhatnak in mission rian kan thok cang lai. Ka sorry si ka le ka zoh peng ca khan si. Atu i mission rian March April thla in kan thok ding mi cu atu khika zawn Min Hlah khua i Sedo Dea timi karlak ah kan ṭuan lai i kan pehtlaihmi hi Reverend Thawng Hmung a si i amah hi Mandalay Church ah rian a ṭuanmi a si. Zahan kha nazi pasarih le cheu in Reverend Thawng Hmung le mission upa kha ṭha tein Zoom in meeting kan tuah i nazi pakua le cheu tiang meeting kan nei. Le cu i kan biachahmi cu zeidah a si kan ti ahcun hi khua karlak ah hin Pathian rian a ṭuantu dingmi hi atu hi minung pakua in kan fehter. Minung pakhat hi Lasu ah ummi si i ngun uk ti si i amah hi mi hlah um dingmi si nain a rat khawh rih lo caah minung pakua an kal chung lai i kha minung pakua nih min hlah le atu i Sedotea karlak ah khin rian kan ṭuannak dingmi a si i minung pakhat i an thlahlawh hi tingli in kan pek hna lai i an inn hlan man hi a cheukhat ting hnih an phan lai, a cheukhat ting khat le cheu, a cheukhat ting khat ti bantuk kha an si lai i a buak tlak in hin kan van tuak tikah hin a cheukhat kha singkal i ummi hi tingli le cheu, cun nu le va a simi hi ting nga in siseh, ti khan kan van tuak i family simi kha ting nga le 50 ti bantuk khan kan van zuam hnik lai i a herh ning bantuk in kan kal ṭhan te la tiah kan ti i mission rian atu kan thlah dingmi hna hi minung panga pakua an si lai. NCCF ram chungin Khrihfabu nih minung Khrihfabu pakua nih hin NCCF rian kan ṭuan la tiah mission thlah dingmi ah hin kum khat caah thong 18 si i cucu kanmah CBC zong nih hin tukum ah khan kan thlah ve dingmi a si i cucu GM zong nih kan fehter cangmi si i phaisa kha hmaithla in cun kuat kan hau ve cang lai i minung pakua chungah khan an i tel lai. Pumpak in a kan bawmtu hi Reverend John Thacung le a nupi an innchungkhur kha nih Bawipa ram caah cun kan i tel ve la, kanmah min tein kan chungkhar tein an ti i anmah family nih minung pakhat an thlah piak, an kan thlah piak. Mandala ummi Salem kan timi nungak nih hi kong ka van theih le cangka bak hin minung pakhat cu ka thlah ve hrimhrim la timi thlacamnak ka neih caah nan ka zaangfah kho hnga maw, private ka si tikah hin tiah a kan nawl i a zei si poah ah mission rianṭuannak ah cun tiah kan ti i atu hi mission rianṭuan dingin amah zong cu kan cohlanmi a si. Minung pahnih an tang rih. Cu pahnih a tangmi cu an min kha chim awk a ṭha rih lo. Kannih zong mission rianṭuantu nan hmuh hna poah ahcun zaangfahnak in rak kan theihter ve u, kan family in kan ṭuan ve la tiah an ti nain minung kan hmu rih lo. Cun Khrihfabu pahnih an tang rih. Cu zong cu kan thlah ve lai an ti nain thlah dingmi ah biachahnak an kan pek cang. Sihmanhsehlaw mission lei nih mission palai kha minung kan hmuh ti lo caah um ko rih u tiah kan ti i atu tiang ah hin cun NCCF nih hin kan phaisa hi kannih nih cun an TA le an herh dingmi inn hlannak tete tlawmpal te lawng hi atu hi kan hman rihmi si. Sihmanhsehlaw kan budget hi kum khat ca in kan zoh tikah hin ting thong hnih dengmang in NCCF mission pi hi a kal cang dingmi a si. Tukum thimnak um lai, tukum thimnak a dih tikah mission a thar nih khan mission director a thar nih khan an kan hruai te la. Cucu NCCF mission rian kan ṭuanmi a si. Tuchun ni i thawhlawm te nan rak pekmi vialte zong kha NCCF mission caah hin kan ngunkeng nih a rak kan kuat piak te la timi te kha NCCF mission he kan rianṭuannak he pehtlai in pakhat te kha van chim ta ka van duhmi a si. Le atu cu thawngṭha bia lei ah khan kan van kal cang hna lai. Tuchun kha kan chairman nih thawng a thanh lio ah khan ka van in zoh hna, thawng ka ngaih le ṭhim khi tla selaw an thei hnga maw ka ti. Nan dei kho ding cu ziak khat khan nan dei. Hmailei zongah thawng an that tikah titi khan nan dai peng la. A that khawh ding ci ti. Ka khuaruahhar ko seh. Ti chim an ngei hnga o ka ti. Kai chim duhmi cu Pathian biakinn i kan rat tikah dai tein Pathian bia kan ngaih ding a si. Thawng an kan thatmi zong dai tein kan ngaih ding si. Hla an kan sakpiakmi zong ṭha tein kan ngaih si ahcun kanmah ca zongah thazaang um hrimhrim mi a si i tuchun thawngthanhmi kha cu nan philh lai cu ka zum lo. Tuchun thawngthanhmi kha cu nan ngaih ning a ṭha tuk le nan philh lai ka zum bak lo. Hmailei zongah thawng kan thanh tikah ṭha tein nan ngaih lai. Cu ve bantukin thawngṭha bia kan chim zongah kha bantuk te khan nan kan ngaihpiak a si ahcun kan thawngṭha chimmi zong hi hmual a ngei ko hnga lo maw timi te kha van chim ka van duhmi a si. Kan hnulei zarh i thawngṭha ka chimmi cu Khrihfabu cu Jesuh Khrih nih a ngeihmi Jesuh Khrih ta kan si. Jesuh Khrih a sal, Jesuh Khrih rian a ṭuanmi kan si. Khrihfa kan i ti si ahcun kan kaa lawng si loin kan nunnak tu in Khrihfa kan sinak hi kan langhter awk a si. Zeicahtiah kannih cu Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih in a kan cawk cangmi, a thisen in a kan cawk cangmi kan si caah vawlei cungah hin zumtu hna hi kan man a fak bikmi a si. Vawlei cungah a man a fak bikmi cu zumtu kan si. Zeicahtiah nangmah le keimah man cu Pathian nih a ngeihchunmi a Fapa Jesuh Khrih a si caah cu nakin a man fak deuhmi hi vawlei cungah an um hrimhrim lo. Cucaah nangmah le nangmah hi Ṭanphu kawl holh ka hlan ahcun man a ngei tukmi ka si ti hi i philh hlah. Man a ngei tukmi dawh na si cu. Sui le ngun diamond vawleipi nih cawk khawh lomi tluk in a man a fakmi nu, a man a fakmi pa dong aw ka si hi ti hi zeitik hmanh ah nangmah le nangmah kha a niam tuk ah i ruak hrimhrim hlah u. Zeicaah Pathian Fapa ngeihchun Jesuh Khrih nih a thisen in an cawkmi na si. Pathian nih an zoh an zoh le dong aw hi fanu hi hi fapa hi ka cawk khawhnak hnga ding keimah sin i a rat khawhnak hnga ding ahcun ka ngeihchun ka fapa Jesuh Khrih hi ka pek zongah a phu ko ai ṭan ko a miak ko tiah an ruahmi nu an ruahmi pa dong aw na si hi. Cucaah cun na man hi a sunglawi tuk hi aw zeitik hmanh ah a niam tukmi ah i hmu hlah. Man ngei lomi ah i hmu hrimhrim hlah. A man a sunglawi tukmi na si. Na man hi vulei nih tah khawhmi chim khawhmi a si lo ti kha kan chim duhmi a si. Le tu chun ni caan ah chim ka duhmi cu a si ahcun tluk in a man sung tuk in cawkmi zumtu Khrihfabu cu zeidah cu Pathian nih cun zeidah siter a kan duhmi si, zeidah a kan tinhpiakmi si ti kha tuchun ni caan ah zoh ka duhmi a si. A van keimah nih thawn ding si ti. Khrihfabu Pathian innchungkhar nih tinhmi timi hi tuchun ni caan ah chim ka duhmi si i hika hi Rome a kal cangmi nih cun Colosseum timi hmunhma a si i Khrihfami hna an rak hrem hna i Khrihfa mi khi khika a kua tete ah khin vawlei tangah khin a khaan tete an un le ma cun an chiah hna. Cun chiandeih zong hi an zuat hna. Kha tikah khan an rak ra i Khrihfami kha thaizing ah khan innka an van on i hika hmun ah an van chiah hna i chiandeih kha rawlṭam ngai in an chiah i khati khan chiandeih an van thlah hnawh hna i khati khan an rak seh hna i cuticun an rak thih tikah hin minung tampi zum lomi hna nih cun an kut an rak i bengh i zohchia tuk in an thihmi kha lunglawmhnak kut in an rak bengh hnawhmi hna Khrihfami an si i mah cucu hei zoh ko u law Pathian nih mah cucu ai tinhmi a si hnga maw? Pathian nih a kan tinhpiakmi a si hnga maw ti kha hika zawn ah zoh ka duhmi a si. Cucaah cun ka van langhter duhmi cu zeidah a si kan ti ahcun Khrihfa kan nunnak, Khrihfa innchungkhur khar kan sinak ding caah hin kan lam hi a tluang pengmi a si hrimhrim lo dong aw. Nangmah le keimah tu chun ni caan i hika hmunhma i Pathian kan thangṭhat khawhnak ah hin an nunnak an rak pek. An thisen an rak luanter i zei ruangah dah a rak si ti ahcun Jesuh lawnglawng kha pakhatnak ah an rak i chiah. Jesuh Khrih an zumhnak in an i let kho ti lo. Zeicaah dah an i let khawh ti lo kan ti cun an mit nih a hmuh, an hna nih a theih, an nunnak in an hngalhmi Jesuh cu Pathian Fapa thihnak in a tho ṭhan hrimhrimmi a si timi kha fiang tuk in an hngal. Kannih cu hi vawlei ah hin kan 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 umnak ding a si lo. Vancung member kan si. Vancung ah khin kan umnak cu a si. Jesuh he khin ai tong dingmi kan si ko. Zungzal in Jesuh he kan um ṭi la ti kha ai ruah chihmi an si timi te kha langhter ka duh. Cu zumhnak nih cun chendeih nih seh zong kha an ṭih lonak hmunhma an ṭih lonak a si timi te kha pakhatnak ah langhter ka duh. Cun a pahnihnak ah langhter ka duhmi cu Dr. Ravi Zachariah timi a thi cangmi pa nih a timi cu vate pakhat khi a ti. Thingkung cung te ah hla a sa cuahmah mi vate khi meithal in kah va tim law thah va tim law a ti. A zuang lai i ti. Thingkung pakhat ah a vai fu lai i cuka thingkung ah cun hla a sa ṭhiamṭhiam ko lai tiah a ti. Hla a sak lo kha meithal kaptu pa kha a ṭih ruangah khan a zuang i a umnak hmun cu ai futnak hmun cu ai ṭhial nain khatlei i a vai i fut tikah hla a sa ṭhiamṭhiam, a awn ṭhiamṭhiam. Zeidah a chim duhmi si kan ti ahcun vate nih a sinak kha a thlau kho lo. Va nih an sinak te kha a thlau kho lo. Cucaah cun vate sinak kha meithal kap pa nih a ṭhihpheihmi thah a timh tikah khan zaam ko hmanh selaw a sinak cu ai ṭhen kho lo. Khrihfa kan sinak hi cu bantuk cu a si a ti. Khrihfa kan sinak hi kan zumhnak hi mangṭam ruang zongah maw, harnak ruangah maw, hremnak ruangah maw, thangchiatnak ruangah maw, nehsawhnak ruangah maw, zawmteihnak ruangah maw, a phunphun in kan nunnak ah tlung ko hmanh selaw Khrihfa kan sinak cu khoika hmunhma kan umnak hmanh ah hin ai thleng bal lo dingmi a si. A ruang cu kan nunnak le Khrih kha ai ṭhen khomi a si lo ti kha chim duhmi a si. Cucaah Kawlram in Pathian kan zumhnak te kha Malaysia kan phak zongah kan thlau lo i Norway ram kan phak zongah kan thlau lo i cucu Khrihfa kan sinak te kha kan nunnak he ai sing ai seng chihmi ṭhen awk a ṭha ti lomi Laimi le vailam ṭhen awk a ṭha lo tiah hla phuah thiam nih a phuah bantukin nifate kan nunnak ah hin harnak kan ton zongah hin aw nan ngaihchia hlah u mu. Pathian nan zumhnak le Bawipa Jesuh Khrih nan dawtnak hi zei bantuk hmanh nih a ṭhen khawh lomi zumhnak a ngeimi nan sinak kha thlau hrimhrim hlah u ti kha langhter ka duhmi a si. Hika zawn ah hin zoh u law hrai pahnih a um. A pakhatnak hrai keimah lei kap deuh le a pin deuh khi kan zoh a si ahcun khuazei dah a thiang deuh tiah kan hmuh si ahcun keimah lei kam hi a thiang deuhmi a si. Mi hika zawn hi khoika zawn in dah idea khoika zawn in dah ka lak ti si ahcun voikhat zingka cu nikhua a ṭha tuk i kan hnulei ah khan leng ah ka chuak. Lan ka sio hika i crusade vai an timi khin ka va kal i rili kam ah khin ka va kal. Mah cu ahcun ti ka zoh i thli a dai tuk i lawng te ai citmi pa te a um. A pawng te ah cun ka dir i ti cu a dai tuk caah khan a chung i thase a ummi lung a ummi tete kha fiang tein ka hmuh khawh. Cu tikah cun ka lungthin zong kha a dai, ka hmuhning zong kha a fiang tuk. Sihmanhsehlaw cu lio ah cun va kha a rak zuang. Va a rak zuang i cu rili ah cun ka pawng ah an tikah cun cu rili i an rak luan tikah ti kha ai hnin. Ti ai hnin tikah cun lung a fiang ngaimi ka rak hmuhmi kha ti kha a cawl caah khan ka hmu kho ti lo. Sihmanhsehlaw ti cu a sining ai thleng lo nain a chung i thase zong cu a chungah ai thleng lo natein ti a cawl caah a tang i a chung i a ummi lung kha fiang tein ka hmu kho ti lo. Cu ve bantukin ka nunnak ah hika a van ra colhmi cu zeidah a si ti si ahcun zumtu hna hi Jesuh Khrih kha kan zoh chih peng i Jesuh Khrih sin i kan thinlung dihlak kan bunh i kan ruahnak dihlak vialte kan pek i Bawipa nangmah duh bang si ko seh, nangmah duh ding bantukin ka nunnak hi hmang ko, ka nunnak hi a ka ngeitu cu nangmah na si, ka nunnak hi nangmah ta a si, cucaah cun Bawipa ka sining vialte hi nangmah sinah kan pek, nangmah duh bangin ka nunnak hi si ko seh tiah kan van ti i kan sining vialte kan van pek i Bawipa sin i thla kan cam tikah cun daihnak in kan khat ko, hnangamnak in kan khat ko, kan lungthin lawmhnak in a khat ko, kan tonmi vialte zongah khan tuar khawhnak kan van nei ṭhan. Kan sining vialte kha Jesuh chungah kan van bunh tikah cun Jesuh Khrih nih a kan pekmi daihnak nih cun thil kha fiang tein a kan hmuhter i hnangam tein a kan chiah khawh. Sihmanhsehlaw thla kan van cam dih le cangka in kan khuaruahnak ah thil dang a ra ṭhan. Kan hmuh ning ah thil dang a ra ṭhan. Pakhat khat thil kan tuah duhmi um tikah kan thinlung chungah hnangam lonak thil a rak ra ṭhan tawn ko hi te aw. Aw minung kan sinak zumtu kan nun hi tiva a daih lio caan i tiva rili i a chung i lung kan hmuh khawh lio bantuk in pei Jesuh he kan i pehtlaihnak a feh lio caan ah cun Bawipa Thiang Thlarau he kan khah lio caan ah cun Bawipa kha kan nunnak i pakhatnak kan chih lio ah cun kan pumsa i zawtnak kan ton tik zongah aw ngaihchiatnak kan ton tik zongah lungretheihnak vansatnak kan ton tik zongah Bawipa Jesuh nih a ka hngalh ko, Bawipa Jesuh ta ka si, kei cu Bawipa sunparnak ding ca a si ahcun zei bantuk paoh si ko ning timi nunnak nih pei Khrihfa nun ah hin daihnak a rak pekmi a rak si ko hi ti kha kan nunnak ah fiang tein a ka langhter. Cucaah cun hi ka zawn ah khin zoh ko u law hrai khi khuazei khi dah a chungah thil van thla hna selaw a fian la kan ti ahcun hrai a daimi chungah. hrai cung i ti a daimi chungah lung tein a thlak si ahcun ti a cawl lo a si ahcun fiang tein lung khan a hmuh khawh. Sihmanhsehlaw a hriang le kap i a buai tukmi ai chokmi lakah lung na thlak si ahcun thase na thlak a si si ahcun na hmu kho ti la lo. Cu ve bantukin na nunnak ah hin zeidah an buaitertu a si? Na buainak vialte kha Jesuh sinah kalpi ko. Jesuh sinah chan law Jesuh he cun fiang tein na piahtana kha nan phisin khawh ko lai timi te kha van langhter ka van duh. Cun nai zarhpini kha zanlei ah khan ramkulh nih ka pa ti le hawi ti le Sangpui te Sangpui le Vanbawi le Suiza le Richard bawlung an chuih le ka kal huam ve an sinah fiare sianginn pawng ah khin a si a ti le aw samaw kan thlah ko la cu ti le ka thlah motor ka mong le motor kha tin ka van i kuai i a hong chuak ciammam le Vanbawi Suiza Sangpui Richard ka an i nom khawh ding cu e ram rabara rabara an ti le ai kulmi kha Vanbawi cu a van i hlok kai pa kha ai tim ma khan ramkulh nih khan a kut khi thi cu zei thla sullam si hnga aw ka ti a kut he ti ai kal cu aw le ka ruahmi cu aw ka rak phan cang hi ti khi ma si hnga ka ti a sullam ka thei lo. Ka chim duhmi cu an i lawmh khawh ning kha ka zoh tikah ziah Khrihfa ziah minung kan nunnak ah kan i tinhmi ai khat i hawikom kan rak sinak ah pakhat le pakhat rian kan ṭuan ṭi la tiah lungthin khat tein duhmi ai khatmi cu an rak i lawm tuk hi te. Pakhat le pakhat an hmuh tikah an i lawm tuk hi te. Pakhat le pakhat an tha tho tuk hi te. Bawlung hmun khat ah kan chuih ṭi la tiah an ti an vai i lawmh khawh ning hi a si ah Carson Khrihfabu ka mitthlam ah cuang cang. Biakinn chung na rat tikah hin na pastor hna ton na ṭih ahcun a palh cang. Meeting kai hna nai ngeih ti lo ahcun a palh cang. Pathian thangṭhat hna nai ngeih ti lo ahcun a palh cang. Thlacawn hna na huam ti lo ahcun a palh cang. Khrihfabu nih program kan suaimi vialte cawnpiaknak kan nei la kan ti tik hna i na lungthin ai nuamh ti lo a palh cang. Thla kan cam la kan ti tik hna i na lungthin ai a hmaan ti lo ahcun zeitindah hmunkhat te ahcun Bawipa Jesuh Khrih sunparnak ding caah cun hmunkhat te ah rian kan ṭuanṭi khawh lai. Cucaah cun a palh hrimhrim cang. Cucaah cun na pastor pa he bia nai ruah khawh ti lo ahcun na pastor pa kha a palh lo ahcun nangmah na palh tinak si. Na nupi le na va kha nan i chawnh khawh ti lo ahcun na nupi a palh lo ahcun nangmah na palh tinak si. Cucaah cun remh kan hau cang tinak a si. Cucaah cun pakhat le pakhat remhnak ding ca hin hmaitonh tein bia i ruah a ṭha bik. Hmaitonh tein bia kan i ruah tik zongah hin kan mit bak hi zoh hau. Zoh huaha lo dang ah lo. Cucaah cun Khrihfa kan sinak ah Khahson Khrihfabu member kan sinak ah hin kan member pakhat le pakhat hi kan i tlaihchan lo ahcun kai pum lo zongah a poi lo, thla ka cam lo zongah a poi lo tiah caan kan in thiah hna tikah caan nan hman khawh lo zongah a poi lo ti bantuk lungthin na ngeih ruah ahcun Carson Khrihfabu member cu van um rih seh, na zumhmi Jesuh he nan piahtana um cang tinak si ko. Cucaah cun Khrihfa kan sinak ah hin Bawipa Pathian nih Carson Khrihfabu a kan tinhpiakmi ah hin a rak biapi tukmi cu toidornak le nawlngeihnak nih hin lunglawmhnak a chuahpi ti hi Filipi a ngan pahnih pahnih pathum ah kan hmuh khawhmi a si. Na nunnak ah toidornak na ngei maw? Toidornak timi hi Paul nih ca a ṭial tikah hin nan kaa in chim u a ti lo cu. Toidornak timi le nawlngeihnak timi hi kaa in chimmi si lo, nunnak in ṭialmi biafang a si. Na nunnak in na ṭial dingmi a si. Thangṭhatnak kan timi hi dawtnak nih a chuahpimi theipar a si. Cucaah cun Khrihfabu ah hin Pathian nih a kan tinhpiakmi Khrihfabu a dirhchannak tampi lakah pathum chim ka duhmi cu a pakhatnak Pathian thangṭhatnak a si. A pahnihnak zumtu kanmah le kanmah i dawt ding hi a si. A pathumnak mission rian kan ṭuan ding hi a si. Cu pathum cu balance kan thiam lo paohpaoh a si ahcun Pathian nih sunparnak a kan pekmi hi a tling kho dingmi a si lo. Hmunkhat te ah Kan Khrihfabu a nunnak hnga ding caah kan dihlak tein vulei cu um ko hmanh seh, a thaici cu um ko hmanh seh law hmunkhat te ah rian ṭuanṭi zia kan thiam lo a si ahcun kan kut khi kan lak cio a si ahcun vulei khi a tla lai, thlaikheu te zong khi a tla lai i a thi ko lai. Cucaah cun nang na rian kei ka rian cu hmunkhat te ah Bawipa sunparnak hi langhter dingmi kan si ti kha chim ka duhmi a si. Cucaah cun Khrihfabu i a pakhatnak ai tinh bikmi cu Deuteronomy a ngan paruk pali chung i kan hmuhmi panga chung kan hmuhmi Bawipa na Pathian kha na thinlung dihlak na ruahnak dihlak in na dawt lai timi le Kolosa a ngan pathum 16 ah kan hmuhmi cu Bawipa Pathian kha si lo maw kan nunnak dihlak in kan sinak dihlak in kan Pathian kha zeiti lawmhnak in hla in thangṭhat u a ti. Cucaah cun zarhpini caan i Pathian thangṭhatnak i na ratmi hi na tuah awk ding hrimhrim mi Bawipa na thangṭhat dingmi hrimhrim a si. Thangṭhat kan timi cu Pathian nih kan cungah a tuahmi thil kan lawmhmi khi a si. Bawlung chuih na zoh tikah na ṭanhmi pa nih a kawl tikah cun e a kawl tiah na ti bantuk khin thangṭhat kan timi cu Pathian nih na cungah zeitluk in dah a ṭhat timi na hngalhnak in a chuakmi si. Bawipa na cungah a ṭhatnak na hngalh ti lo ahcun thangṭhat khawh a si lo. Bawipa na cungah a ṭhatnak na hngalh tik lawngah khan thangṭhat khawh a si. Zarhpini kan ratmi hi cu Bawipa nih zarhkhat chung kan nunnak ah a kan kilven a kan zohkhenhnak, thluachuah a kan peknak, Bawipa a ṭhatnak vialte kha kan ruat i aw hi tluk ah ka dawmi Bawipa maw um ko ti i amah kha ka thangṭhat awk hrimhrim a si tiah hika hin na rat awk a si cang. Hika na phak hnu ah thangṭhat ding a si lo. Na phak hlan hrimhrim in thangṭhatnak kha na ngeih awk a si. Alan cu su lio ah khan vanlawng helicopter tlung la an rak ti ciammam le zan ah hin kai hngilh kho lo. Thaizing i helicopter tlung dingmi mu kai ngei tuk. Zinglei ah tuan tiin an kan thawh ka tho ṭhan. Zan kan ko tuan ti ka tho le a cu helicopter zoh ding ah cun daw zan ah hngilh kho lo in ka rak um cu. Vu tiah thawng a van a van cem le a thawng kan van theih leng kan van chuak kan vai i nomh khawh ning kha bantukin ka langter duhmi cu si. Bawipa na cung i a ṭhatnak kha dong aw na chungah i umpi kho loin na um ruangah biakinn hi na rak phak awk a si cu. Cucaah cun na nunnak ah Pathian thangṭhatnak kha na daithlan tuk a si si ahcun na nunnak ah hin Khrihfa na sinak ah na lam a tluang la lo timi kha pakhatnak chim ka duh. Cucaah Pathian kan dawt lai, Pathian kan ca a ṭhatnak kha kan thangṭhat awk a si ti hi Khrihfabu kan dirhchan a si. Cucaah cun Pathian thangṭhatnak zoh hmanh u khi Bawipa sinah an rat tikah khin Bawipa a ṭhatnak khi dong an an tuah cu. Bawipa khi dong an cungah zeitluk in dah a ṭhat timi kha an hngalh cu. Mitcaw mi nih, kebei mi nih, hnachet mi nih, damlo mi hna nih Jesuh min an theih tikah Jesuh nih damnak a pek khawh ko hna timi kha an nunnak an theih. An nunnak ah Bawipa anmah ca zong a ṭhat ning, Bawipa thawngin pei si tak i Jesuh ahcun zeizong vialte a tling dih ko. Jesuh thawngin kan dam ti kha ai hngalmi hna nunnak in a rami a si caah Khrihfabu kan si tikah hin Pathian thangṭhat hi kan daithlan lo dingmi a si ti kha chim ka duh. A pahnihnak ah Khrihfabu kan si tikah hin a rak biapi tukmi cu pakhat le pakhat kan i zohkhenh hi a biapi tukmi si. Pathian lawnglawng thangṭhatnak ah tha na pek i Khrihfabu member pakhat le pakhat zohkhenhnak ah na daithlan tuk ahcun a ngan a dammi Khrihfa na si la lo. A ngan a dammi zumtu na si kho la lo. Cucaah cun a ngandammi sinak dingah cun Pathian zong a thangṭhatmi na si hau i cun Khrihfabu member chung zongah pakhat le pakhat ai dawmi kan si hau. Khrihfabu chungah a dam lomi kan um lai. Khrihfabu chungah a si kho deuhmi kan um lai, a si kho lo deuhmi kan um lai. Rian a tlamtlingmi kan um lai, a tlamtling lomi kan um lai. Kan herhnak khi zoh hmanh u, ai dang cio la. Mi cheukhat cu na thinlung a dam ngai men lai nain na ruahnak a dam lo kho ko. Mi cheukhat cu na pumsa a dam ngai men nain na thlarau a dam lo kho ko. Cucaah cun na thlarau zong a dam hau i na thinlung zong a dam i na ruahnak a dam hau bantukin Khrihfabu member kan si tikah hin pakhat le pakhat kan thilrit kan i chawn a hau. Pakhat le pakhat rianṭuan zia kan thiam a hau. Bawipa ka thangṭhat poah cu a za ko. A duh le ani cu amah a duh ding pawl um ko seh. Keimah zong ka duh ning pawl um ko seh timi lungput kha na ngeih ahcun na thlarau kalnak ah a tluang khomi si lai lo. Cucaah cun A pahnihnak ah zumtu kanmah le kanmah hi kan i kan upat a hau. Pakhat le pakhat hi kan i zohkhenh a hau. A harsa deuhmi kha Khrihfabu nih kan zoh hna awk a si. A dam lomi zong kha kan len hna awk a si. A, a, a har deuh sami zong kha kan bawmh hna awk a si. Cu bantuk lungput kan nei lo i Bawipa ka thangṭhat poah cu a za ko tiah Hallelujah amen ka ti poah cu a za ko midang cu an duh paoh ko si tiah thangṭhatnak lei lawng na kal i a dang kha na thlah sual ahcun kan thlah sual ahcun kan Khrihfabu kha a kal khomi a si lai lo. Lengke pakhat i a ku a, a pummi kha sangkhat lei te a kal khawh lo ahcun a kuai ahcun a kal khawh lo bantuk kha kan si khomi a si. Cucaah cun a pathumnak ah kan tuah dingmi cu zeidah a si kan tiah cun mission rian kan ṭuan awk a si. Cucaah cun Khrihfabu cu a pakhatnak ah Pathian kha a daw i Pathian a thangṭhat lai. A pahnihnak ah zumtu cia a simi kha ṭha tein an i zohkhenh lai i nutling patling dirhmun ah a hruaitu hna disciple a tuah lai i Khrih zultu ah a sertu kha a si awk a si. A pathumnak cu mission rian a ṭuan la. Mi cheukhat cu Khrihfabu ah hin kan um kho. Mission rian lawnglawng kha ruah i Pathian thangṭhat daithlan ngai, chaw le va pek zong daithlan ngai, thawhlawm pek zong daithlan ngai i mission rian ah thawngṭha chim lawnglawng, a chim lei lawnglawng kha a focus mi um a fawi te. Cucaah cun mission rian kan ti tikah hin thlarau tlau tlaih hi Pathian nih a kan duhmi a si ko. Sihmanhsehlaw cu thlarau tlau tlaihnak ah hin an harnak zong kha kan zoh chih a hau. Kan thawngṭha bia kan chimnak ah hin a harsami, a dam lomi an um ahcun kan si khawh tawk tein mission rian kan ṭuannak ah hin a thlarau lawnglawng kha khamh awk a ṭha lo. A tisa herhnak zong kha zei ah na rel piak lo ahcun a si kho lo. Japan theologian pa nih a timi cu misifak hna sinah thawngṭha bia na chim tikah hin a ti. An harsatnak kha na hna nai cheh i Jesuh nih an dawt ko ti lawng na chim ahcun a ti. Na thawngṭha chimmi kha an hna an i cheh kan ve la tiah a ti. A chim duhmi cu zeidah a si? Thawngṭha na chim tikah Pathian nih an dawt hna, Pathian nih a Fapa Jesuh an pek hna, an khamh hna tiah na timi thawngṭha kha an cohlannak hnga ding caah hin anmah lei i an harnak, an sifahnak, ei awk din awk an ngeih lomi te kha na hna na cheh i zei ah na rel lo ahcun na thawngṭha hmual a ngei la lo tinak kha a chim duhmi a si. Cucaah Khrihfabu hna mission rian kan ṭuanmi Jovan le a chungkhur kha mission rian i kan kalter hna tikah hin a kan thlah cang ko hna, inn le lo zong kan tuahpiak cang ko hna, thla kan campiak hna la, thlarau tlaumi tlai ko hna seh ti lawng kan ti i an chungkhur khar an ei awk, an din awk, zei ah kan rel lo a si si ahcun Pathian rian an ṭuan ding hna a kal kho lai lo. Cu lawng si loin a umnak khua le ram mi hna harnak an ton lio caan ah a va kal i thla lawng a campiak hna i bawmhnak pakhat te tal a pek ve hna lo a si ahcun hi pa hi amah a zumhnak lawngah siter a kan duh i kan harnak hi zei ah a kan relpiak lomi a si ko lo maw tiah an ruat la lo ti hi hohmanh nih kan chim khawhmi a si lo caah Pathian rian kan ṭuan tikah hin chaw le va zong ai tel chih awk a si ti kha hika zawn ah hin langhter ka duhmi a si. Cucaah cun a donghnak ah kal ka duhmi cu Khrihfa kan sinak ah Pathian rian kan ṭuannak ah CBC Khrihfabu ah Pathian nih a kan pekmi hi kan nunnak ah hin cuai kan thlai a si ahcun balance tiah ka ti i khat le khat ruanter. Cucaah cun Pathian lawnglawng kha ka dawt la le ka thangṭhat la na ti i na nupi le na fale zong zei ah na rel ti lo, na Khrihfabu member he zong hmunkhat ah khua na sak ṭi khawh ti lo i nangmah ruahnak, nangmah duhnak paoh in Bawipa Pathian nih a ka dawt poah ahcun a za ko ti i na nun i a si ahcun Mission rian zong na ṭuan huam ti lo. Mission lei zong an nai pek huam ti lo. Thlarau tlaumi zawn ruahnak zong na ngei fawn ti lo a si ahcun a lerh tuk lai i khat lei ah khin pakhat hmanh a um ti lo si ahcun a ngah lo. Cu ve bantukin thlarau lei cu a biapi lo ti i tisa lei lawng ah mi harsa mi bawmhnak lei lawnglawng te ah ṭan na lak i Eh, an har tuk ti thawngpang na theih cun ha cu kan bawmh hna awk a si tiah na ti i thlarau lei ah zei na rel ṭhan lo i Pathian thangṭhatnak lei ah zei na rel ti lo i peknak lei rumro bawmhnak lei rumro i thazaang a cak tukmi nan si ahcun thlarau lei ah nutling patling na si kho la lo. Na kal kho naisai la lo. Cu tikah cun zeidah a chuak lai? Khrihfabu cungah hmuh thiam lonak a chuak lai. E anih cu peknak lei lawng ah a chim la. A van dir la cang kan zoh khi anih cu peknak lawng a chim la ti si ko la. Pakhat cu a van dir le cangka zoh u khi hallelujah amen rawl ul lawng a chim la ti si ko la. Pakhat cu a van dir le cangka khin zoh u khi thlarau tlaumi lawng a chim la ti si ko la. Pakhat cu zoh u khi social i bawmhnak lawnglawng, social i ṭhanchonak lawnglawng, minung lei kan ṭhan awk a si, kan fim awk a si, kan i zohkhenh awk a si ti lei lawnglawng a chim la ti kha na si ko la. Cucaah cun Khrihfa kan sinak ah a pathum in biahalnak a um. Nan ka hal khawh. A si ah zeidah a biapi bik? A si ah Pathian thangṭhat lawng cu maw a biapi bik? Asiloah minung a harsami bawmh cu teh a biapi bikmi si maw? A si ah thlarau tlaumi hna tlaih cu teh a biapi bikmi si maw? Zeidah a biapi bikmi a si? Zei hi dah kan tuah hmasat awk a si tiah bia nan ka hal ahcun a phi a um lo. A pathum tein ai tluk. A pathum tein ai tluk dih. Bible ca nih mi pakhat nih vawleipi a ningpi in ngei hmanh selaw a nunnak a sung ahcun zeidah a ṭhahnem a ti. Cucaah cun a thlarau pakhat caah khan na zoh ti lo i vawlei cung chaw le va le vawlei cung i a inn le a lo a ṭhatnak ding le ai dawmnak ding lawnglawng in na tuaktan piak i a thlarau zei ah na rel ṭung lo ahcun zeihmanh a si fawn lo. Cun Bible cauk cu Lazarus kan zoh ṭhan a si ahcun Lazarus kha a sia fak tukmi pa a si i a donghnak ah vancung khua a phanmi pa a simi pa bantuk kha vulei ah hin Pathian nih siter a kan duhmi si fawn lo. Vulei ah sifak ngakṭah ngai ti le Thil pakhat khat mi cungah lungretheihnak vansannak mi midang bochan bu i harsa te i sifak ngai in lungrethei ngai i nun i Pathian pennak chung luh kha Bible nih a kan cawnpiakmi si ṭhiamṭhiam lo. Cucaah cun vulei kan nun lio ah hin Bawipa nih zohkhenh awk a kan fialmi rian sifak ngakṭah mitcaw hnabei a hnachet mi hna kebei mi hna a zaw a dam lomi hna kan zoh hna ding hi kan rian a si ve ṭhiamṭhiam. Cucaah cun Pathian kan dawtnak ah kan thlau awk si fawn lo. Cucaah cun Pathian thangṭhat lo ṭung in Pathian lei ah kutbek zong huam lo, hlasak zong huam lo, thangṭhat ruang huam lo i a chawva lawnglawng ka pek poah ah a za ko timi lungput kha kan ngeih awk a si lo. Khrihfabu pakhat ah cucu a tlinhmi kan um lai lo. Thangṭhatnak a dermi na si ahcun thangṭhatnak lei ah khan kar hlang deuh ve cang. Peknak lei ah a der deuhmi na si ahcun peknak lei ah khan kar hlang deuh ve cang. Mission rianṭuannak lei ah thazaang a der deuhmi na si ahcun thazaang kha chuah deuh ve cang. Cuticun a pathum tein kan ṭhanṭi kha a biapimi si. Pakhat lawng kha sangpi ah va kaiter, pakhat lawng kha riter i a dihlak in thil lawng kha kanmah duhnak lawng kha kan chiah dingmi kha a si lo. A donghnak ah cun zoh ko u, zei bantuk thil in va tla ko hmanh seh, zei bantuk thil in va um ko hmanh seh, ai ruan dingmi kha a biapimi cu si. Cucaah kan pungsan cu ai lo lo men la, kan zumnak zong ai lo lo men la, kan chawpek ning zong ai lo lo men la. A cheu nih tam deuh nan pek lai, a cheu nih tlawm deuh kan pek la. A cheu thla nan cam deuh men lai, thla a cam lo deuh mi kan um men ko la. A cheu mi sale thazaang a dermi kan um lai, a ṭhawngmi kan um men ko lai nain Jesuh Khrih ah kan i khat dih ti kha kan philh lo a hau i nangmah nakin a ṭuan kho deuhmi kha na hnah chuah awk zong a si lo i nangmah nakin a ṭuan kho lo deuhmi kha na nehsawh ding zong a si lo. Nangmah kha thlacamnak lei ah Bawipa nih talent an pek khawh ko ṭung. Bawipa nih a ka pek ve lo ti hlah. Cu ve bantukin rian a ṭuanmi pa kha a rian ṭuan tikah anih cu rian lawnglawng a ṭuan tiah nehsawh awk a ṭha ve lo. Khrihfabu pakhat hi Bawipa Pathian nih talent a kan pekmi ai dang cio. Tahchunhnak ah ka nu Peter pi hi vialte nih siseh bik te nih ka nu nang cu zeihmanh na thei lo ee na tar cang ee tiah ti selaw a hmaan men lai nain a nu nih hin ka fa bik te computer lei le holh lei ahcun na ka tei le a hmaan tuk ve. Asinain kum 60 le kum nga tiang ka nunmi hi nang kum 60 le kum nga tiang ka nung la ti amah nai khang ngam maw? Kum 60 le kum nga tiang khi ka va nung ti la ti hi amah nai khang ngam maw? Van ti ve selaw kum sau lei in ti ve selaw hodah ai el kho la? Ka langhter duhmi cu kan nu le kan pa hna hi Kanmah nakin fimnak lei ahcun an hngal lo deuh men lai nain an experience ahcun kan tlukmi hna an rak si ti lo. Kan phak khawhmi hna si rih lo. An phakmi kum kan phan rih lo. Kum 60 le kum nga a simi nih zeitindah a nunnak ah a feeling mi, a tuarmi, a harmi a si ti kha kan hngal kho lo. Cucaah cun ka van langhter duhmi cu zeidah a si ti si cun na feeling ka feeling hi ahohmanh nih kan hngal lo. Cucaah cun kan dihlak tein Jesuh Khrih ah ai khatmi kan si. Kan dihlak te kha cun Khrihfabu kan si, ai tluk ruangmi kan si. Cheuhra cheukhat tam deuh na pek ruangah kha cun Khrihfabu na si hlei lo. Mission rian na ṭuannak ah na thazaang a der deuh caah nang cu kha cun Khrihfabu na si lo tiah kan in ti kho fawn lo. Nang cu thla na cam lo caah na si lo kan in ti kho lo. Nai pum lo caah tiah kan in ti kho lo. Kan dihlak te hin kha son Khrihfabu pakhat kan si i Pathian nih a sunparnak dingah a cheu thla camnak in siseh, amah sunparnak ding, amah thangṭhatnak dingah a kan hmanmi kan um lai. A cheukhat chawleva peknak in an hmanmi hna an um lai. A cheukhat mission rianṭuannak ah thazaang a chuahmi nan um lai. Vawlei fimnak in Bawipa nih an hman cuahmahmi hna fanu fapa nan um lai. Kan dihlak tein kan pahrang ngeihmi cio tu hi Bawipa sunparnak ah hmang hna usih law kanmah nih kan ngeihmi pahrang ah khan kan lung si ko selaw Bawipa sunparnak dingah kan dihlak tein thla a cam kho lo deuhmi nih thla cam deuh cang hna usih. Bawipa a thangṭhat kho lo deuhmi nih Bawipa thangṭhatnak ah kar hlang deuh hna usih. A pe kho lo deuhmi zong nih pek khawhnak lei ah kal hna usih. Mi harsa mi bawmchanhnak lei ah thazaang a der deuhmi nih thazaang ṭhawng deuh ve cang hna usih. Cun mission rianṭuannak ah thazaang a rak dermi nih thazaang ṭhawng deuh ve hna usih law cuticun pakhat le pakhat hi kan sining vialte hi kan hrawmṭi i Jesuh Khrih chungah kan khin a si ahcun kan Khrihfabu hi amah sunparnak ding caah Bawipa Pathian dawt bu tein amah a thangṭhatmi pakhat le pakhat amah dawtnak bantuk tein ai dawmi ai zohkhenhmi amah Khrih muisam kan lawh chinnak hnga ding caah pakhat le pakhat thazaang ai pemi mission rian ṭuan dingin Mathai a ngan 28 ah a kan fial bantukin vawleicung khuazakip ah Pathian rian Pathian thawngṭha a aupi khomi kan si khawhnak hnga ding caah hin kan dihlak te hi Khrih ah dong aw kan i khah dih ko hi aw. Khrih ah daw pakhat kan si dih ko hi. Nang kei timi pakhat hmanh um hlah usih. Bawipa dawtnak te he amah sunparnak lang ding ah hin kan dihlak in pakhat kan si. Ai tluk ai ruangmi kan si dih ko ti hi kan nunnak ah chia hna usih. Pastor ka si ruangah ka sang deuh lo. Member na si ruangah na niam deuh lo. Jesuh Khrih ah kan i khat lawng si loin Carson Khrihfabu ah pakhat kan si. Na pek khawh deuh ruangah na sang deuh lo. Na pek khawh lo deuh ruangah na niam deuh lo. Nai dawh ruangah na sang na sang hlei lo. Nai dawh lo ruang zongah na sang lo hlei lo. Na pumrua ṭhat ruang zongah si hlei lo. Na pumrua a chiat zongah si lo. Kai dawh ruangah dawh lo ruangah si lo. Kan sining Khrih chungah pakhat dong aw kan si hi. A man fak tukmi dawh cawkmi kan si hi. Jesuh Khrih caah a sunglawimi dawh kan si hi. Kan man hi ai khat dih. Kan ṭanphu ai khat dih hi aw. Pathian mithmuh ah kan i khah dih ko caah hin kan dihlak te hi Pathian mithmuh in, Pathian thinlung in, Pathian ruahnak in kan i ruah cio ko ahcun ai thleidangmi ahohmanh kan um ṭung lo. Khrih ah pei u le nau kan si cu. U le nau kan sinak hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Lei le ha hmanh ai seh ti a si. Khrihfabu kan chuahsemnak ai khat lo. Hika hmunhma kan rat tikah kanmah le kan culture kan nunphung kan rak i ṭhanpimi van i ratpi ko hmanh usih. A caan caan tete ah kan hmuhnak ai dangmi nih hin maw fak tuk in kan hmuhnak ai dangmi nih hin maw kan Bawipa Jesuh Khrih hi a phenh sual la ti hi zohchih bu tein Khrih ah pei kan i khat dih ko cu. Khrih ah pei u le nau kan si dih ko cu. Kan dihlak te hi a man pakhat in cawkmi pei kan si ko hi. Cucaah Bawipa caah hin kei zeidah kai kai sum ve awk a si? Bawipa caan zei kai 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 ṭhit ve awk a si? Bawipa caan zeidah ka tuah ve awk a si? Bawipa caah hin zei hi dah kei ka nunnak ah hin kai ka chambau mi a si? Zei lei dah kai biatak deuh awk a si i zei lei deuh dah ka sawh deuh awk a si ti hi kan nunnak ah pakhat cio te hi kan theih khawh a si si ahcun Bawipa sunparnak hi kan langhter khawh hrimhrim ko lai. Keimah nunnak tette ka khaan a si ahcun keimah hi pastor ka si. Pastor cu Khrihfabu nih hin upatmi a si. Pastor timi cu an rianṭuannak ah, an sinak ah khan pastor timi cu hmuhmi a si. Sihmanhsehlaw pastor ka tlinh lonak hi a tampi lakah ka tlinh lo bikmi cu holh rel ah hin a si. Pastor nih hin kan lei hi i sum dingmi a si. Sihmanhsehlaw pastor ka si nain kan ka no ruangah maw si maw ka thei lo ka hmur ka ka hi ai sum kho lomi ka si. A caan ahcun a thin a tawi ngaimi zong ka si ve i voi ka ruah tawn tikah hin pastor hi ka tlinh lomi tampi lakah ka hmur ka ka hi midang caah biaṭha biathlumtu chuah ding a si timi hi ka thei ko nain ka tuah khawh lomi hi tampi um i biachim holh rel lei ah ka chambau ngaingaimi a si. Cu bantukin mi cheukhat cu ka langhter duhmi cu nanmah sinah Khrihfabu nan sinah ka bia ka chim tikah ai dawh lomi tampi zong um ko la. Sihmanhsehlaw ka langhter duhmi cu biachim a thiam lo ee tiah ngaihthiam kha a biapi ngaingaimi a si. Cu bantukin pastor ka si tikah member sinin hi cu ai dawh deuh lo tiah ka theihmi zong um ve men ko la. Cu tikah pastor pakhat nih ani a palh, ani a hmaan lo tiah pakhat lawng kha ka chim sual i ka ruah a si ahcun keimah ka palh ve. Cucu Khrihfabu pakhat kan sinak a tlautertu a si. Cucaah cun bia kan chim tikah hin ka langhter duhmi cu pastor pa hi a palh khomi dawh ka si ve hi ka palh tikah rak ka ngaithiam u. Cu ve bantukin pastor lo chin chacha cu bia nan chim tikah nan palh ko la te. Pastor man pei ka palh cu. Cucaah cun chairman te a palh tuk la te, secretary a palh tuk la te, member chacha cun nan palh tuk ko la te. Cucaah cun bia kan chim tikah hin kan palh khawh cio ko timi te hi pakhat le pakhat i thei hna usih. Bia kan chim tikah fak deuh in kan chim sualmi zong um ko la. Nan duh lo ning in kan chim sualmi te zong um men ko la. Sihmanhsehlaw unau bantuk tein kan i ruah ko ahcun i ngaihthiam khawh a si. Cucaah cun a donghnak ah chim ka duhmi cu Australia i ummi pupa nih hin rang kan rak nei cu kan i Pathian dawtnak kan rang le caw hi kan rak nei pah i kan rang hi a rak ṭhawng ngaimi si zanlei a si ka pa khualtlawng ding si i ka pa nih khan zanlei khan khualtlawng ding si tikah kan rang kha pakhat kha um a pholmi nu a nu um kha tikah kan rang pa kha mah a nu a pholmi sinah a kal tlaih ding ka si ka tlai kho ti lo kha tikah khan a tli ciammam i ramtang ah a phan bang phiat la din lam thok khan chawh kan pupa na ka ti ka chawh ka di ka ti bak lam ah ka dir kan ram cu kan i check ko pupa nih zam hlah zam hlah dir ko dir ko ka cu rang at rang at bak ko mi bak kha dir ko ka ko kan ram bak bak ka van chen at ti bak ba bak ka van i thial ko Zei ruangah hlan ai ṭhial a ka ti ko cu? Zei ruangah hlan ai ṭhial? A ka pa la cu an pa zong a poi ṭung. An pa zong a poi ṭung a ka ti ko cu. Ka thin bak kham ka chawn lo ka lawi. Ka nu le ka pa zong ka chawn hna lo. Ka u ka u zong kha ka chawn hna lo. I i khun ah ka kal le ka ṭap. Ka ṭap. Ziah ziah na ṭah an ti. Kupa hi ka thih tiang ka chawn la lo ka ti. Ka thih tiang ka chawn lo a nau ka si u le nau zong tu rang zong nih pah ko si ti cu a ka dawt lo ta si ta ka ngakchiat lio cu si ko ka lung a rak fak ngai cu asinain ka ngakchiat lio ah ka lung a rak fak tukmi kha asinain nihin ni i atu tiang i ka dirhmun ah hin Pathian zong a si i amah zong a si. Sianginn tanghra ka kainak vialte, Bible siang ka kainak vialte hi amah nih hin a ka zoh i amah thawngin sianginn hi master hi pathum ka dih. Sianginn ah principal tiang ka ṭuan khawhnak hi Pathian thawng le amah thawngin a rak si. Unau kan timi cu ka ngakchiat lio ahcun ka ngaih a rak chia tuk. A ka daw rua lo tiah ka rak ruah ko nain ka harnak taktak le hmailei ka ṭhanchonak ahcun ani nih cun zei a ruat lo. Ani nih cun unau kan sinak kha fak tuk in a ruat lem lo. A lungfiang te ko la tiah upa a si caah khan ṭha tein a rak ka ngaihthiam peng ko. Cu bantukin ka langhter duhmi cu pakhat khat bia kan chim sual tikah hin family dawh kan si hi aw. Chairman nih bia chim ai palh khawh ko, pastor nih kai palh khawh ko, nanmah zong nih nan i palh khawh ko. Nan lungfak tuk in um hrimhrim hlah u. Bawipa nih hin Khrihfabu pakhat a kan siternak ah unau zong dawh kan si hi hmailei ahcun kan si peng la lo cu. Hmailei ahcun nan si peng ve hrimhrim la lo. Thil nan theihmi kan theihmi ruangah hmailei pi caan tiangin keimah ka ngakchiat lio i ka ruahnak mi ka upa cung i ruahnak bantukin ngei ve hrimhrim hlah u. Upa puitling lawng te nan si cang hi a ra laimi caan chung tu ah khin zei. zeitin in dah pakhat le pakhat kan i bawmh khawh la tiin ṭhatnak in pakhat le pakhat tu kha ai bawm ding tu kan si i ai ngaithiam ding tu kan si. Cucu cu kan i tluknak cu ngaihthiamnak ah kan i tluk dih lai, dawtnak ah kan i tluk dih lai, Pathian kan thangṭhatnak ah, Pathian mui kan kennak ah hin ai tluk dih dingmi kan si ko ti hi tuchun ni caan ah thawngṭha bia kan i hrawm khawh tawk a si. Bawipa nih kan zapi te ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. A si ahcun atu cu Bawipa zanriah hmannak le khan kan van kal hna lai i Bawipa zanriah ser ah kan bawmtu dingmi kha zaangfahnak tein Ruth pa siseh cun pa dun siseh an van um lo caah khan khikfa upa ummi nih khan vea okay Richard pa le Thangte le cun Rebecca pa le Voikhat pa siang silo pa siang nangmah si eh silo zalian pa Rebecca pa kha um ṭhan seh. Ka thiah cangmi na ka philh pah cang cu in ka pa siang nam kha man rak ko. Thla kha kawi phun zaangfah te nangmah na va kan ṭhuai la mu. Thlacamnak Baibal Cathiang relnak kan ngei lai. Asiahcun kan program a pahnihnak ah kan kal hna lai i nangmah le keimah kan nunnak hnga ding caah a nunnak a kan pekpiaktu kan Bawipa Jesuh Khrih nih nangmah le keimah a thisen in a kan cawknak ding caah harnak a temtuarmi vialte le A pumsa hrimhrim in nangmah le keimah kan sualnak vialte dantatnak a kan tuarpiaknak le nangmah le keimah kan sualnak leiba a man a pumsa thihnak in a kan tlanhnak siseh, a thisen sungin nangmah le keimah kan sualnak a kan thinhter i Pathian fa a kan serternak kha philh lonak ding caah siseh, Jesuh Khrih a thi i a thawh ṭhannak kha kannih zong kan thih tikah amah bantukin kan tho ṭhan ve lai tiah zumhnak he tuchun ni caan ah hin Bawipa zanriah kan hman dingmi a si. Thla kan cam lai. Hallelujah zungzal a kan dawtu kan biakmi kan Pathian tuchun ni caan ah na fale misual mi vialte na kan dawt tuk hringhran caah na fapa ngeihchun na kan pek i na fapa Jesuh Khrih nih kan nunnak vialte ding caah a nunnak a pek i kan sualnak vialte ruangah nangmah he ai ṭhen cangmi nangmah he remnak sernak hnga ding caah a nunnak in raithawinak nangmah sinah a pek i a thisen in kan sualnak vialte a kan thenh cangnak le a thihnak in a thawh ṭhan hnuah nangmah sinah a um i nangmah sinah Bawipa ngaihthiam a kan halpiaknak a kan nawlpiaknak vialte tuchun ni caan ah cu Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si ti a cohlangmi vialte nih Bawipa zanriah atu ah na kan cahtak bantukin kan hman cang lai. Hika Bawipa a sertu keimah siseh, hika a ka bawmtu Khrihfa upa siseh, a hmang dingmi vialte hna kan nunnak kan thinlung vialte chungah Khrih nih na kan dawtnak a thar in ruat ṭhan buin hmunkhat te ah kan hmanṭi i kan hmannak chung zongah nangmah na Thiang Thlarau ṭhawnnak in lam kan hruai ko tiah a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Baibal Cathiang kan rel colh lai. Zanriah an ei lioah cun Jesuh nih khan changreu kha a lak i thla a cam dih in a cheu i a zultu kha a pek hna. I lak u law ei u, hihi ka pum a si, tiah a ti. Cun hrai kha a lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim dih in annih cu a pek hna i, nan dihlak in ding u. Hihi ka thi a si, biakam fehternak thisen, sual ngaihthiamnak ca i mi tampi ca i thletmi cu a si. Hihi kan chimh hna, ka Pa pennak chungah nanmah he a thar in ka din ṭhan hlan tiang hi mitsur hang hi ka ding ti lai lo, tiah a ti. A Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuchun ni caan i nan sin i Bawipa zanriah ser dingmi ka hmuh ning cu hitihin a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha a zultu hna he a donghnak zanriah an i hrawm lio caan ah Pa Pathian sinah lawmhnak bia a chim, lawmhnak bia a chim ti tikah changreu kha a lak i a cheu. Hihi nan ca hrangah ka pekmi ka pumsa a si, i lak u law hmang u, tiah a ti. Cun Pathian sin hrai kha a lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim. Hi hrai hi mi vialte sual ngaihthiamnak ding caah ka thletmi thisen biakam thar fehternak ding caah a si. I lak u law hmang u, tiah a ti hna. Changreu le mitsurhang caah thla kan cam lai. Zungzal a kan daw biktu kan biakmi kan Pathian, kan nunnak hi zeitluk in dah a man a fakmi, zeitluk in dah a sungmi a si zia le zeitluk in dah na kan dawtnak a thuh i a kau a lian a ngan ti kha na Fapa Jesuh Khrih in maw Bawipa na kan theih na kan hngalhter i cu Jesuh Khrih nih kan nunnak caah a pekmi vialte kha hika hmunhma ah Bawipa nangmah Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si ti a cohlangmi vialte hna nih philh lonak hnga ding caah atu caan ah mitsurhang le changreu kan hman cang lai. A hmangmi vialte hna nih Bawipa kan din kan ei tikah hin nangmah he kan i pehtlaihnak Thiang Thlarau ṭhawnnak in kan sinah na um cangnak a thar in kan nunnak ah fiang chin in na kan hngalhter i kanmah ta kan si ti lo, nangmah ta kan si cang. Nangmah na aw a ngai i nangmah na duhnak a zul i a tuahtu ding, nangmah sunparnak langhtertu ding kan si ve cang. Hi vawlei cu kan khualtlawnnak lam sawsawh a si, tiah hika hmunhma Bawipa zumtu na fale hna nih a thar in kan hngalh ṭhan i cuhlan kan nunning vialte chungin nangmah duhnak nunthar sinak ah a kan nunter kho ṭhantu, a kan hngalhter ṭhan khotu a si khawh nakhnga tuchun ni caan i Bawipa mitsurhang le changreu hika upa hna nih an rak kan phawt tikah a rak cohlangmi vialte nih Khrih na kan dawtnak kha ruat ṭhan bu tein kan cohlan i hmunkhat te kan hman khawh nakhnga ding le hi changreu le Bawipa mitsurhang siseh a ka bawmtu vialte hna kan nunnak nangmah kut thiang ah chaan bu in khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Hika ah atu mitsurhang le changreu an rak kan phawt cang lai i hi lio ah hin kawi phun nih a van kan hruai lai i hla kha kan sa ṭi hna lai. Thank. dihlak kan kut chungah kan Bawipa Jesuh Khrih nih nangmah le keimah sualnak caah a pumsa a thisen a thletmi vialte kan dihlak in philh lonak hnga ding caah misurhang le changreu kha thlacamnak he kan hmangṭi hna lai. Zungzal a kan daw biktu kan biakmi kan Pathian, vawlei na dawt tuk hringhran caah na Fapa ngeihchun na kan pek i cu na Fapa Jesuh Khrih nih hi vawlei cung i a nunnak kan ca hrangah a pekmi vialte thihnak in a thawhṭhannak nih hmuh khawh lomi Pathian hmuh khawhmi ah nai cang i kan sualnak vialte na kan tlanhnak fiang tein na kan hngalhternak ding caah na ngeihchun na Fapa na kan pekmi cu na Fapa Jesuh Khrih nih cun kannih misual mi vialte hna hi a kan tlanh i a kan khamhmi kan si. Jesuh cu Pathian fa a si hrimhrim. Hi vawlei ah a nung i hi vawlei ah kan sualnak vialte hi vailamtahnak cungah kan sualnak leiba vialte a kan piakpiaktu a si hrimhrim. Amah Jesuh Khrih thawngin Pathian he remnak kan hmuh i Pathian fa kan si cang. Hi vawlei mi si ti loin vancungmi member kan si cang ti kha kan nunnak ah fiang tein kan hngalh lawng si loin cu kan hngalhnak cu maw Bawipa a si taktak ko tiah misurhang le changreu kan din einak in Maw Bawipa tuchun ni caan ah kan fehternak kan zumhnak hi nangmah nih Bawipa na kan cohlan i hi misurnak changreu a hmangmi vialte hna kan nunnak zongah Thiang Thlarau nangmah ṭhawnnak tu in rian na kan ṭuanpiak i nangmah sunparnak hi nangmah caah siseh na dawtmi na fale zumtu pakhat cio kan nunnak ah siseh zum lotu hna ca tiangin a nung khomi kan sinak lai Thiang Thlarau in kan bawm law thlaw kan chuah hram ko tiah Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan zapi Pathian ṭihzahnak he kan dir lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa hna lai. Thluachuah a kan Tuchun Bawipa a thangṭhattu le Bawipa zanriah ai hrawmtu vialte hna kan dihlak cungah siseh, hika kan sinah ai tel kho lomi zumtu kan unau vialte hna an dihlak cung zongah Pa Pathian na kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le zaangfahnak, Thiang Thlarau lamhruai cawnpiaknak le hnangam daihnak cu atu in zungzal tiang kan dihlak cung a hmun camcin ko seh. Amen. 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 Kan i lawm Bawipa thluachuah nang pe hna seh.